Gleðilega miðvikudag. Gleðilega miðvikudag. Ef þið eru höfuðborgarsvæðinu, I'm sorry guys. I'm so sorry. Veist, við erum ekki veðurfræðingar, en við tölum alltaf með veðrið. Já, nei. Þetta er bara andlega heilsun okkar. Alvörunni talað, bara I'm so sorry for you. Eða þú ert höfuðborgarsvæðinu eins og ég. Ég er höfuðborgarsvæðinu, I'm so sorry for me. En það er sko, þá að vera smá glimpur á sól á föstudaginn. Okay. Og ég er svo spennt. Já, ég þarf það. Please. Ég þarf Ef þetta það. breytist last minute, Ég I þarf will það fyrir, smack a bitch. sko, bara, don't meet me on Friday ef það er Nei. ekki sól, sko. I will smack someone, sko. Ég þarf svo mikið að halda, bara smá sólaglætu, bara smá eitthvað svona, ég tók D-vitamin í morgun, bara til þess að vera bara eitthvað, Vá. ég þarf D-vitamin. Svo tekið D-vitamin. Það er bara, I think I need it. Já, bara, Myndi kannski hjálpa ykkur. já, að ég er Já. bara depressed og nesso Ángríns. í þessu veðri. Já, same. Veist, ég er með kveð, Já. ég er búin að vera svona smá Nú eru slöpp, báðar konar með eitthvað kvefa hálspólku og eitthvað vesen, sko. auðvitað, skilur, þetta Veist, smitast svona. Þetta er fucking giving October Já. season hérna úti, sko. 100%, það eru allir veikir heima á mér. Já. Þú veist, það er bara svona, þú kemur heim til mín, þá er hór, papír, Já. eitthvað ógeð Þetta er ekki hægt, sko. og bara eitthvað rigning grátt úti, ljósapera mín hætti að virka inn í sofnarbyggið þar að skipta ljósaperu. Þú veist, maður er að fara að kauka í kertum bara til að reyna að gera þetta bærilegt. So close to it, so Og close to it. ég er svona nálægt í að fara í haustdrifin. Já, Og ég er það- alveg þetta, já. En það er ekkert betra að gera. Bara skreita með laufum og eitthvað. Já. Nei, það er líka bara að taka allt í gegn svona sem að gera haustin, Já, skilur. Sem kannski fínt, en þú veist, já, þú getur að gera það í júlí. Við gerum það í gær, sko. Er þið búin að því? Ef við tókum all eldhúsið, við gerum. Kert. Að þú veist, þú veist, allar skápa, allar svona. Já, en þetta, ég vil ekki tala um þetta topic. Þetta á ekki að vera í boði. Nei. Ég á ekki að hafa tíma til þess að hangsa inni Nei. í þessu. Og við tölum um þetta alltaf svona haustin, sko. Já. Þetta er hræðilegt. Honestly, I'm En ég veit að crying. þið sem eru að hlusta og þið búið út á landi, hvernig er lífið? Lífið ykkur ekki vel? Ég er so jealous of you guys. Já, I'm gríns. so jealous of you guys. Ángríns, ég fór til Akureyrar um helgina og það var svo dásamlegt Já. að finna bara heita vindinn og geta verið í Caprice og Havaianas og engum jakka. Bara, Þvílík blessing, verið bara, þú veist, verið bara ógeðslega þakklátt að búa ekki á höfuðborgarsvæðinu. já, ég hef aldrei óskað mér jafn mikið að búa ekki þar. Ángríns, þið þurfum að færa höfuðborgina. Please. Egilsstaða. Egilsstaða. Það er alltaf gott veður á Egilstöðum. Alltaf gott Af hverju veður. anskotanum er Reykjavík höfuðborgarsvæði? Ángríns, What the hell? bara, og líka, þú veist, ok, svona veðurfræðilega séð, þá er suður alltaf heitt. Við búum fyrir sunnan, akkur er alltaf skýta veður hér og alltaf gott veður fyrir norðan og austan. Þetta er ekki þekkt í öðrum löndum, sko. Við þurfum eitthvað að snúa landinu og breyta klukkunni. Já, það er eitthvað, þú veist, það er eitthvað mikið þar að gera. Þú veist, ég veit ekki hvað gerðist. Ég veit ekki, Það er eitthvað sem misreiknaði hvað suður er á þessu landi. 100p. Að því, hvað meinar Mætti halda að ég hef verið með landafræðkortið. Já, þú, Án komst gríns. eitthvað kortið og snerið. Já, bara eitthvað alveg. Við erum fyrir norðan. Já. Það er alltaf bara gott fyrir allstað nema fyrir sunnan. Ég veit það. Og suður á að vera heitt. Alltaf það er bara suður Spán, suður Ítalíu, alltaf heitara. Sko, ég er búin að reyna að vera gett jákvæð með þetta sumar. Ég er búin að Já. reyna mitt besta. Já, ég líka. Að ég vissi ég væri ekki að fara neitt, þú veist, við erum búin að vera úti, skilur, en ég vissi ég væri ekki að fara neitt út fyrir eftir London, skilur. Sumarið. Sumari, já. Og ég er búin að vera bara, ok, jú, þetta var gett. Og við fengum hann að gett, þú veist, eina alveg styrla helgi í júní þegar þú varst úti. Vistu þannig? Já, bara það var ein styrla helgi. En þú veist, vákón gerði mikið fyrir mig. Ég var bara, ég var svo happy, vaknaði bara geðvist snemma, fór út, þú veist, Embla, vorum að gista heima með mömmu. Embla vaknaði svo eitt skiptið klukkan 6 morgunin og fór út að hjóla. Cute. Já, hún bara svona, þetta var bara svona svo verið í lotta. Bara eitthvað svona ein í þessu ein heimi vaknaði, bara svo fór út að hjóla, bara, þú veist, og bara, life was good. Og mér leið svo vel. Og ég er búin að vera bara svona, ok, áfram minn í sumar, ég ætla bara að lifa á þessum dögum, ég er svo þakklátt fyrir þetta, var svo skemmtilegt, ég gæti mitt bara að fara í útskriftir, bara á peysunni, þú veist, eða bara í, þú veist, yfirhöfninu sem ég var í, ekki jakka. Oh my god, life's good, da. Og ég er bara að halda í þetta, og ég er svona, ég er að mista takið. Já. Ég er að mista takið, ég er að fara að vera bara fucking ömulegt. Ég er búin að reyna að vera, segja bara, þetta er ekki ömulegt sumar. Þetta er ömulegt. Sorry, en Ömurlegt. Nei, þetta er eitthvað versta sumar sem ég séð á ævin minni. Það var aldrei, kom frétt í gær, skildist mér, að aldrei verið í jafn margir rigningadagar í júlí eins og bara frá upphaf Íslands eða eitthvað svona kjaftaði. Ég verða. Nei, þú veist líka, þetta er ekki bara eitthvað smá rigning, þetta er ekki svona sumarleg rigning. Nei. Þetta er bara þoka og hoa.
skilur, bara vampýrunar eru að koma út og maður tekur alltaf eftir því að það sé bjart allan sólarhringinn, veistu hvað ég meina? Ég tek ekkert eftir því. Nei, af því það er bara svo dimmt úti. Já, ég þarf að kveikja öll ljós heima á mér og það er ekki nóg. Já, ég líka, same. Það er ekki nógu bjart. Nei. Þetta er ándis. Ég yfirleitt þarf ekki að kveikja ljósinu sem er heima, sko. Nei, ég ætla bara að hvetja alla til að drulla sér úr fucking bænum, sko. Einhverju drulli ykkur á bænum. Ég veit að þetta taka það til mín en bara var ekki það sem maður geta að skilja. Ég líka, nei, þú veist, og við ætlum ekki að fara eitthvað helgina, eitthvað að reyna að fara út á land, svo eru það allir veikir. Já, ég er líka bara, hvert á ég að fara? Ég á ekkert bústað eða nei, þá er einu optionum mitt að gista í fokkin tjaldi, skilur. Ég reyndar alveg til í það, sko. Veistu það fyrir það að vakna og geta drukki kaffibólla minn? Svo. Okay. Fólk sem er í fjárhagsútilegunum, það er öll lúsmíbjötum. Já, reyndar. Reyndar, kannski tek það yfir, ég veit það ekki. Veistu, ég held í tækja það. Já, ég er öll á hálsinum, sko, eftir Akureyri. En ég er ekki bara að grenja við því, sko, ég fekk sól í hjarta. Já, þú veist, D-vitamin. Já, D-vitamin. Fucking D-vitamin, sko. Þetta var að fljóta að fara úr mér. Já, það, þú veist, we need it every day, sko. Því komið bæinn ég var bara að djóka. Nei, sko, munurinn að hitanum í loftinu, það var skrítin. Að koma í bæinn, bara að lenda og labba út, maður svona, það er bara ískalt. Það er bara þessi vetur. Meðan hinum minn er bara svona heitt loft, heitur vindur. Heitur vindur, hefur heyrt heitan vind. Á Íslandi? Já. Nei, you're talking bullshit to me, sko. Það var bara heitt þegar kom smá gustur. Já. Þetta er ekki til en að bænum, sko. Ég veit bara ekki hvað það tala sko. Aldrei heyrt þetta. Nei. Þú veist, líka bara, ég er ennþá að dásama það því ég fólt Egilsstaðan á 2020, sko. Já, bara hvar er ég? Ángríns. Það er svo að vera í einhverjum íslenskri sumarspólumynd. Já. Þannig að stela í orlofi eitthvað. Og það var bara, það er bara til. Já. I've never seen this. Og svo erum við bara hér að korta. Bara sorry ef að þið eru búin að vera feeling the same og við erum eitthvað svona ít undir þetta depression. Nei, en við ætlum bara að reyna að hvetja ykkur til þess að fara. Please. Við bara elta veðri. Ég nenni heldur líka ekki núna að þú veist að búa til almennileg föst plönu við Vestló. Nei. Af því að ég vil bara elta veðrið. Já. Ég nenni ekki. Nei. Það er bara, ég ætla að breyta upp plönunum mínum ef það er bara vont viður á þeim stað. 100%. Nenni ekki. Ég nenni. Við eigum 2 vikur eftir júlí, sko. Já. Max. Einmitt. Svo ég ammali í 2 vikur hana í byrjun ágúst. Já. Það er eins gott að verða fucking gott veður. Það er fucking gott. Ég er ekki með neitt plan að fara neitt út á 30-sammalinu mínu og þið vitið hvað ég hata að vera í Íslandi á ammalinu mínu. Þetta er ástæðan. Já. Ég skil. Það er allavega betra veður í mars. Já. Eldur núna, já. Já, sammála. Það er alltaf gott við 3. mars. Já. 7. ágúst er yfirleitt ekki eitthvað frábært, sko. Nei. Ég fengi snjó á afmælinu mínu. Í alvörunni? Snjó? Já. Það er galið dæmi. Varstu þú heima? Ég var heima, já. Þetta var, þú veist, 2017 eða eitthvað. Ég var nýkonar á þjóðatíð, þetta afmæli á mánudeginum, sko. Þetta þið fórum að borða þarna? Nei, þú varst ekki með. Það voru allir eitthvað þunnir eitthvað staðar og Jóa fór ein með mér út að borða. Ég veit ekki svona hvert við fórum, sko. Ég man við fórum einu svona afmælinu út að borða á okkur svona stað sem er í bæ og vorum niðri og þá gáðu kaffélagina. Og þá vorum við ákvæmst bara 4 eða eitthvað. Já, ég mandi. Þetta er ekki þá. Nei. Það var ekki snjór þá. Þessi staðar var ekki svona grandanum, ég veit ekki hvort það var Bryggjan eða eitthvað. Og við fórum eitthvað, mann tókum mynd, eða eitthvað, getum við tekið mynd og það var bara rok og snjór í andlitinu á mér. Ég var bara, hvað gerast þetta? Shit. En já, þá, nei, man ekki hvernig veðrið var þá, sko. Nei, ég man það ekki heldur. Nei. Ég man bara eftir að þú veist, þú vorum eitthvað svona, þú varst að reyna að peppa alla og þú var alltaf eitthvað svona eftir þau. Þannig er aldrei neitt að gera neitt þannig dag, sko. Crazy, sko. En já, þú veist. En já, ég myndi að vera bara að gera eitthvað gott úr þessu. Þú veist, talandi fór út að borða að þau verið að fara að tapas, sko. Já, sko. Málið samt með tapas og þau með eiga það. Þú sér ekki fokkin veðrið. Nei, það er málið. Það er málið. Ég fór með bensa daginn. Já, og ekki hamingjusöm. Jú, já. Að ég sagði við hann eitthvað, þú veist hvað stafað fyrir ég væri óksprað til tapas. Að því þá er bara veður, það sé ekki hvað þetta er pressing úti. 100%. Og það er bara, og ég sagði líka það er svona spænstónlist og bara smá Bethany vibes. Ángríns, ég fæ bara svona, já, maður sang Ria. Að því það sumar þar. Nei, við erum góður. Give me 500. Please. Svona kom, já. Með þetta heiminn eftir
Ég veit ekki hvort þau að tala það en hún ógeðslega góð en það, þú veist, vibes inn á tapas alltaf bara geðveikt, það alltaf ógeðslega næs að vera þarna, það bara good vibes og það bara rósir á borðinu, þú veist, það bara sumar eða vetur eða hvað sem þú vilt að það sé, skilur þú veist, tapas is always the same good place sammála. Og þú veist, það bara good vibes og þú getur farað inn og getur bara 3 rétti á 4.500 kall á tepóseðlinum á 50 dögum sem by the way á morgun, það 15 á morgun, you guys eða hlusta á þetta, daginn sem það koma út það 2 50 dagar eftir júli better fucking use them ángríns, og þetta, þú veist, getum við gert eitthvað í þessu þóasi léld veður að vera bara inni og enjoy your restaurant vibes og tepóseðlin, tepósangri borða allan að góðan mat og drekka góða drykki og líka því að steik frítisi sem á seðlinum okkar, það ekki á seðlinum nei þannig að þetta eina skipti sem þið getur prófað og það svo gott. Svo gott. So good. Þannig að ég mæli með að nýta sinn skiptin á tapas. Þetta í alvörinu núna the last month. Já, tapasseðlinn verður ekki áfram í ágúst. Já, þess að tapasseðlinn, tepóseðlinn á tapas verður ekki áfram í ágúst. Þannig að við getum sagt það hér og vottað. Þannig að this is your last chance. 400 kall fyrir besta seðil sem við gert hingað til. Facts. Já, og fyrsta sangriðan sem við gert og með því besta sem ég smaka. Nei, það eins gott að við verðum bara svona að reyna hafa hana enda á seðlinum, sko. Já, allan að fyrir our besties. Já, en það að panta líka by the way tep og sangriðan á hvaða dag sem Já, þið þurfa ekki að fara 50 til að smaka hana. Já, nei, það rétt. Þið panta hana mándegi, þriðdegi, miðvikudegi, fimmtudegi, bara whatever floats your goat, sko. Já, satt. Þannig að use your chance, ekki missa þessu. Það er svona eina sem maður getur gert einhvern veginn til þess að gleðja sig, svona á höfuðborgarstöðinu. Já. Hvað meira getur maður gert? En sko fyrir ykkur sem á leiðinu núna í útilegu, út á landa, eitthvað og eru kannski að stoppa til dæmis í Hagaup eða verslunum, að verslinn fyrir útileguna, ferðalagið eða bústaðferðina, hvað sem það þá ballerína með leik. Þannig að ég elska þegar bara svona fyrirtæki eru með eitthvað svo skemmtilegt í gangi sem bara getur glatt okkur eitthvað smá. En ef þú kaupir 3 pakka af ballerína eða svona 3 pakk og tekur mynd af kvittinu og sendir hann inn, þetta svona, þið sjá þetta merkt í búðum, hvert þegar senda kvittinu inn og svona, þá áttu séns að vinna ballerína soundbox. Það geðveikt. Það geðveikt og það ógeðslega flott. Já. Og okkur send mynd af soundboxinu, það rautt og dansaði með ballerína, því það náttúrulega slafar ballerína, dansaði með ballerína og og bara fyrir það að kaupa 3 pakka besta keksinu, áttu séns að vinna soundbox. Slay. Og eitt með soundbox worth the money. Grínska soundbox worth the money. Tónlist getur breytt skapinu. Já. Þú veist, alveg svo gott podcast getur breytt skapinu. Þannig að við ætlum bara að gleðja ykkur restur af þættinum í stað að draga ykkur aftur niður. Ég meina, en þessu tengir bara alls svo mjög. Já, þú veist, við erum bara með ykkur í þessu. Þú veist, þú ert ekki ein eða eitt ef þú ert bara búin að hugsa bara okkur líðum mér svo illa. Þú veist ekki, þú veist, við erum með þér, sko. Ef þú veist, á höfuðborgarsvæðinu í gráleitri. En soundbox getur átt séns að vinna það. Mert. Ég elska soundbox. Já, elska. Og ég elska ballerína. Gott soundbox. Count me in. Ángríns. Þannig að taktu þátt í sömuleik ballerína. Ekki gleyma því. Geðveikt. Já. Þetta er líka fullkomna keksi þess að taka mig upp í bústað, útileguna, bílinn, hvað sem ætlar. Langbest. Such a slay. Já. Og það ennþá til brownie. By the way. Þannig að ekki gleyma að smaka. Ég sko, oh my god, brownie svo gott, sko. Allt og gott. Allt og gott. So good. En já, þannig að þú veist, ok. Reynum að kæta okkur og gera gott úr þessu. Ég er svo spennt, þú veist, maður hefur ekkert mikið annað að gera en á höfuðborgarsvæðinu að vera að fara í gymmu og eitthvað. Svo ertu búin að fara eitthvað í Laugar? Nei, ekki nýlega. Það komið bara nýtt útisvæði. Nei, þetta er Laugar spa. Já, Laugar spa. Já. Spennt að pröfa þetta eitthvað. Já. Það lúkkar alveg, spælt í sól, hvað það var næs. Nei, það var gett. En þeir eru náttúrulega að gera upp niðri. Já, það er að gera upp spaðið. Ég sem farið Laugar lengi. Nei. Við þurfum að fara aftur í völdvita og Já, við þurfum að gera það. Sakna. Já, Píla þess. Við þurfum að byrja haustrútinu. Já, ég er bara að gera svo leiðilegt gym líka. Já. Ég er bara búin að vera reyndar ógeðslega gaman. Ég er búin að vera að taka alltaf Lofaland í kardiói. Já. Þannig ég teka annarkvæmst klukkutíma á stíðavélina eða klukkutíma hlaup eða hálftíma til þess að klára þáttinn. En við vorum rættum daginn. Þannig ég er ekki svona klukkutíma stundum. Nei. Þannig ég þarf að vera með ekkert í gangi restin af. Ég reyndi þetta, ég fór stíðavélina og kveikti Lofaland. Ég alveg hvernig getur þetta. Ég var alveg búin að því, sko. Já, en ég er ekkert eitthvað á háu levelu, sko. Nei, þú veist, ég bara gafst upp. Ég verið að klára þátt heima. Mér finnst það ekki næs. Það er svona reward. It's like a reward. Já, það er ógeðslega næs, en ég bara datt ekki inn í the mojo of it.
Prófa þá að hlaupa. Ég gæti það líka, sko. Nei. En já, svo náttúrulega styttist náttúrulega í Love Island finalinn, sko. Næsta mánudag, eða ekki? Næsta mánudag, já. Fuck, damn. Holy tits. Það væri svo gaman að, þú veist, hósta eitthvað. Já. Eitthvað Damn. Það mjög stutt í það. Tíminn flýgur. Já. Tíminn virkilega flýgur. Þau allan í sumarsól. Það svona sumarsóli sem ég fæ. True. Að horfa á Love Island. En hvernig þau klæða sig á kvöldið, þá er svona, kalt hjá ykkur? Já. Svo oft sem þau eru í jakka. Já. Svona, ég svona, svo fyndi þið að það shift byrjaði. Já. Love Island var svona, þegar var Love Island þema, með Love Island þema partí. Alltaf allir í litríku. Hvað er það núna? Ég veit ekki, svo núna bara með veskin sín. Já. Það ógeðslega fyrirlegt. What are you... En svo að það sagt það bara geima bara þeirra lip combo. Já, ofi. Já, Já. það var ekkert annað að geima. Og svo pyrrandi þurfa að labba alltaf eitthvað lengst að veita þig, skilju. Ég oft bara með veski fyrir með lip combo. Já, same. En þú veist, maður aldrei sé neitt annan gera þetta. Nei. Fyndið, sko. En var ekki eitthvað sem að vara þessu, nú manni ekki alveg. Þú veist, ég sá þetta þegar ég var úti áður en byrja að horfa á Love Island. Var ekki eitthvað sem með eitthvað veski, eitthvað merki? Jú, Louis. Nei, ég er að tala að hún var sjálf með eitthvað merki og var alltaf komið, var Ellie eða eitthvað, var alltaf með töskuna sem hún var að selja eða eitthvað. Svo hætti hún alveg að gera það. Það var alltaf það var eitthvað svona marketing genius. En þá eftir það, þá byrjuðu alla gælunar að vera með töskuna sína. Já, ég kannski mista því, en já, ég sá bara mann eftir að sjá okkur með Louis tösku og svona, Ósætt. Já. Það er þetta fyndið að vera bara já. Að þú veist, það er pyrrandi að vera eitthvað að halda á eitthvað. Já. En já, þú veist, en í dag þá ætlum við bara að fara yfir svona hvað er worth the money sem er bara já, að trenda on the TikTok og alls þar. Já. Þannig að fara yfir þetta, þú veist, svo mikið sem er worth the money, sko. Ógeðslega mikið, en við getum alltaf sittið inn í allan dag og tala um hvað er. Bara minnum við strax á, bara Neverfull, taskar okkar. Já, worth the money. Worth the money. Já. Elska hana. Ég elska hana. Elska hana. Bara, maður getur notað hann í vinnuna og líka bara, þú veist. Og gelló. Og gelló, já. Og maður er alltaf í þessu gella. Já, maður er. Okkur fannst það náttúrulega worth the money. Já, ég held hún líka endist svo fórlega lengi. Nefnilega, við vorum einmitt að ræða þetta, þú veist, hvort okkur langar í þessu tösku eða Goyard, sem er líka mjög vinsæl svona taska. En hún er bara þekkt til að slitna. Já. Þú veist, þetta var hella research á okkur. Oh my god, sko, við fórum inn í Goyard-búðina, svo og svo settist niður, þú veist, bara taka dinner, nei, þú veist, bara lunch, bara spjalla þetta, ok, hvor ákveður að fara að taka. Já, og bara fara yfir kost og galla og öllu, og það bara, niðurstaðan var svo að Neverfull er mun betri en Goyard. Já, og bara. Upp á endanleika. Já. Nema þú kaupir, skilur, miklu dýrari Goyard, sem er með betri ströppum, sem er þá miklu dýrari og bara alltaf taska. Já, og bara ekki saman taska og glóka í, nei. En hinn taskan, ég svara ekki St. Louis eða eitthvað frá Goyard. Hún líka bara dýrari en Neverfull. Endistittra. Og bara því með basically, hann sagði við okkur í búinu, þetta er basically beach bag. Já, þú mátt ekki nota að setja tölvuna þinn í. Nei, þú mátt vera með handklæði og sólaverð. That's about it. Já. Og hún er hönnuð fyrir það. Og sem meikar alveg sens þá að maður ekki setja eitthvað þungt í hana. Ég er alltaf bara með ókæslega mikið í Neverfull. Ég líka, ég bara... She's Neverfull, sko. Nei, hún er Neverfull. Nei, alveg, maður kemur öll onni hana. Og bara hún hefur verið svo þung á köflum, sko. Já, sem. Það sést ekki á henni. En þú veist, maður er oft líka, við erum oft hugsað að þrifta Goyard-töskuna. Herði, þær eru bara allar í hræðilega ástandi. Já, þær eru. Þú veist, þetta er bara, ég held að það sé ekki worth the money. Nei, ég held ekki. Svo taska. Þegar þú þriftar hann líka ógeðslega dýr. Já, ógeðslega dýr og er bara dætt í sundur. Já. Það er ástæða ykkur. Já. Give it away, sko. Nefnilega. Þannig að þú veist, já, það er allavega það sem við lærið og okkur bara langið þessu tösku í svo ógeðislega langan tíma. Já. En við höfum aldrei einhvern veginn gert það, svo tókum við bara researchi og það var bara svona, það er ekki worth the money að kaupa fyrir þennan pening og eitthvað sem slitna bara smá. Það er genuinely ekki worth the money. Nei. Þú veist, það er svona akkurat það sem það trend útskýrir. Já, og við þurftum bara basically að bara slá okkur utanum með þetta, skilur bara, þetta er ekki worth the money. En hitt er worth the money. Já, en ef þú átt Goyard tösku, bara cheers to you, en fara varlega með hana. Já, passaði þig. Já, ef þú vilt að pinningurinn endist eitthvað, sko. En besties er alltaf worth the money. Always. Alltaf worth the money. Við sá að við erum að reitspeita hann inn á kjöris af TikTokinu. Fólk er mad. Ég elska ekki að skrifa, hver skrifa þetta handrit? Já, ég mitt, eins og þetta hafa handrit.
bara, já, ángriðs sko, hálfviti Já, skrifa það fucking hálfviti skrifa þetta handrit. Nei, þau eru allir eitthvað rosa reyðir við okkur. Ég var að skoða á hann, bara rétt á hann byrja að taka upp. Og ég var bara svona, vá, hvað þið getur orðið reyð í kommentarkerfinu. ángríns Rosalegt, svo bara Argentína mun vinna. Bara, that are wrong Mér langar svo að koma til að vá, þetta eldist illa. Svo eitthvað, ég nenni ekki að fara að rífast við eitthvað. Já, eða eitthvað 12 ára gutta eitthvað, skilju, ég veit hvernig ég er að rífast. Ég nenni ekki. ángríns En hérna, já, hann er bestis, alltaf worth the money. já, við höfum líka rétt fyrir okkur spáðvann Satt. og Messi er Fucking Messi, já. ég veit ekki neina mannski sem fíla Messi í það sko. Ég veit alveg nokkrar. Það er ótrúlegt. Það er ótrúlega margir Íslendingar sem eru... já, auðvitað bara eitthvað svona sem að horfa bara fótboltaspili, skilju mér finnst mjög margir hata hann líka Nei, ógeðslega margir fótboltaspilarar hata hann, sko. Ég held að enginn hata hann fyrir þetta, Já, nei, ég held að þetta sé svona að þú ert að mér heyriðist út frá ykkur samtali sem ég átti, þá ertu Ronaldo megin eða Messi megin, já. skilur Ég er orðin Ronaldo megin Ég líka Slay Queen. Hann er bara miklu meira krútt eitthvað Já, Messi alveg Messi, sko. Messi er rándjör, svona pyrra mig Já, hann, og ég horfður á hana leik. Nei, ég horfði ekki á neinn leik. Nei, en það er úrslitaleikin. Nei, og þú sást ekki halftime showið og það. nei, ég bara á TikTok Ég var í ammali og eitthvað hann, ég var Já, það var bara að ekkert sýta á leikinn, Nei, en það var ekkert í gangi. Nei, það var enginn að pæli. það er enginn að pæli í þessu Hann er fínt. En ég hefði hort á hann eða ég var bara að chilla heima, skilju Já. Ég var líka á, ég var gæsin á laugardeginum þegar hinn leikurinn var Já. og ég labbaði upp á einhverjum drengjum bara strákar, hvernig fór leikurinn eiginlega? Og fannst ekki bara, hver er ég orðin? Ha? Fannst ekki bara, hver er ég orðin? Jú, en ég var í áfalli hvernig sá leikur fór Já. What the hell, sko En já, núna er þetta búið Þetta er búið. Háum er Við búið. ætlum ekki að ræða meira fótboltaspil hér Nei, it's done. Já, hittumst aftur eftir sorry 4 ár. guys. Ha? Kannski tölum EM eftir 2 ár. Nei, HM, Alls ekki. 4 ár. alls ekki Ég bara hef ekkert Ég ætla ekki að fara að lofa því eitthvað áfram Nei, við lofum engu. Við erum bara búnar núna og þetta var gaman með endist Þetta var gaman, en halftime show, fólk með svona mismunandi skoðanir Já, á því, sko. Já, just to be... what in America was happening, sko What the fuck, hvað Tom Cruise að gera það? Hvað var Tom Cruise að gera það? Hvað var Tom Cruise að gera það? Og hvað var allir sem voru það, hvað voru það að gera það? Þetta var bara svo skrítið allt Ógeðslega skrítið. bara æpandi, maður heyrir bara svona The Eagle En það var bara þannig. og líka bandaríski þjóðsöngurinn Já, í byrjun, ég var líka það var enginn að bandaríski var ekki að keppa Nei, ekki neitt. Fuck, hvað er ég doing? Jennifer Hudson bara tekin og bara vocals, Já. bara hérna og bara eitthvað Ég elska að sjá að TikTokinu fólk er bara skelli hlæja og Amerikan er bara svona hvað það hlæja? Já, hvað minni? Hvað er að ykkur? Sko, ég hef aldrei fengi jafn mikið svona second hand embarrassment eins og þegar Spott var hérna búin að fá bikarinn. Þetta Trump Ég var að horfa á þetta í sjónvarpinu, ég var bara, Jesus. hvað er allan ekki að færa sig? Hvað er að honum? Ætla hann ekki að fokkin færa sig? Hann stóð hann bara. Það var Og FIFA editaðan gaurin af bara, komdu hérna. Þeir editaðan út af myndinu Ég veit, of course they did. Já. En hann í alvörinu að horfa á þetta live, maður var bara, hann er hann Hann er náttúrulega bara alveg ruglaði, sko alveg út í hött, sko. Út í hött. Bara hvað er það að gera? Mér finnst það bara, mér finnst svona fótbolta bara spila ekki eiga heima í Bandaríkjunum Nei. Þetta er bara, þú veist þetta er ekki fyrir þau Nei. It's not for you Not for you guys. Nei. Já. En já, Það heima allstaðar annars staðar í heiminum hún gríns. Nema Bandaríkjunum Nei, en þetta var rosalegt. En this is over, já. Já, og hvað, þú veist hérna með Justin Bieber hann laði halftime show World Cup, halleluja World Cup, hallelujah. Ég var bara núna, þetta trendir núna búið þú eðlar alveg Já, sko. Það er alltaf að tala þú veist, lagavali hefði náttúrulega átt að vera miklu betra. all around the world Já, þú veist, það hefði verið geðveikt. en hann má það bara greinilega ekki Ekki? royalties og eitthvað Já, ok, hann er alltaf búin að selja líka katalóginu og eitthvað. Já, Já, góð búndur. það er ástæðan hann Já. hefði þurft að vera með baby singers í bakgrunn þá eða eitthvað til mig að Já, en hérna, nei, þú veist, að taka þetta svona ógeðslega sló, þetta var alveg flott, skilur, en það var bara ekki staður á stund, fattar við. En hérna, þú veist, svo, maður á erfitt með að segja eitthvað Bieber það skiti, skilur, því að hann er Bieber, en mér finnst það líka bara svo mikið ykka þetta er svona halleluja og það er svona of eitthvað svona akkur við fara í eitthvað svona trúu skilur Já. það er svona mikið allt eitthvað þannig með Bandaríkin bara, þú veist, can you just leave it out bara, gæti ekki valið eitthvað annað lag já, nákvæmlega. En ég var ánum með, þú veist, að frétta að þau öll gera þetta af charity. já, nú gott, Það er nú flott, þú veist, þannig að fyrir hvað?
fyrir FIFA með eitthvað svona fund fyrir sem maður getur sponsorað krakka að læra fótbolta allan heiminn, skilur, eitthvað svona fallegt bara. Þannig að launin þeirra fóru Study the ball. Já, eitthvað svona, þú veist. Cute. Já, bara cute, þannig að þú veist, enginn af þeim fekk greitt. Sástu Justin Bieber eitthvað að sparki bolta í markaðana? Nei, ég sá ekki. Oh my god, það var bara bróka sig alveg upp bara. Nei, og það var allir að horfa á hann og hann var svona markmaður bara og hann eitthvað, gæði mikið að miða og svo skýtur hann og hann hittir þetta var svona eins og að vera að leifa honum að hitta yes. Új, bara hvað meinar? Ég líka Timothy Chalamet með að koma inn á völli með bolta. Það? Just þetta bara, þetta eitthvað rugg. Já. Svo ógeðslega fyndi. Ég eitthvað að horfa á skjáin og það eitthvað Will Ferrell. Ég eitthvað, Will Ferrell. Svo segir, svo lítið eitthvað frá þá eitthvað, þá segir gaurinn sem var að lýsa Rúf eitthvað, Pharrell Williams. Ég eitthvað, nei, það var Will Ferrell. Þá sýndu Will Ferrell og svo Pharrell Williams beint í. Það var líka eitthvað sem einhver kommentator sem sagði Travis Scott við Pharrell Williams. Já, eða, svo var eitthvað sem að kallaði eitthvað A$AP Rocky, AKA Rocky, eitthvað, þú veist, það var svona algjörst bull. En þú veist, ég hef aldrei, oft verið fótbolti í gangi í kringum mig, þú veist, bara af fólki sem horfa á þetta í kringum mig, ég hef aldrei segja mikið að celebrities, auðvitað ekki, en þú veist, að þetta var Bandaríkjunum, þá voru allar stjörnunar hana. Já, en þetta var bara giving NFL. 100% bara Super Bowl. Já. Maður er svona, þetta ábara ekki, þetta er skrítið, en kannski myndum við horfa meira á fótbolta ef þetta væri stað. 100%. Já. Þetta var bara eitthvað svo random og svona out of place sem leið ekki eins og þetta væri alvöru World Cup dæmi. Nei, ég sammála þér. Þetta er bara eitthvað fake. Já. Bara eitthvað putting up a show. En djöðl er Shakira flott með að vera 49 ára, sko. Hvað er að gerast með hana? Rosalegt. Á hvaða pillum er hún? Ég er bara, give me some of those, sko. Hún er bara búin að vera eitthvað, þú veist, bara svona stop aging. Hún er bara 20 ára síðan, bara fyrsta Hips Don't Lie, sko. Gríns. Bara hvað er gerast? Þetta er rosalegt. En já, þetta er búið. Fótbolti er búið. Já, þetta er búið. Hættum að tala um hvað er worth the money. Já, ekki fótbolti, en Nei. Nei, ekki, ég held nú ekki. En samt, ég er búin að vera ógeðslega dugleg á nota HM-tilboðið hjá Dominos. Já. Þegar það var náttúrulega núna í gangi. Þetta var svo gott tilboð. Þetta var geðveikt tilboð. Þannig að ég veit að búið, þannig að ég ætla ekki að ræða þessu að það sé gott að það er búið. En, það eru nýjar pítsur á matseli. Og ég sá það bara sjálf þegar ég var að panta mér, sko. Og það eru alveg nokkra nýjar. Ég fekk mér eina sem heitir Honey og Heat og hún er með hot honey yfir. Það er alveg ekkert betra en hot honey á pítsu. Sérstaklega með pepperoni. Oh my god. Þetta var svo, ég mæli svo mikið með þessar pítsu, Honey and Heat, ef ykkur langar í einhverja nýja pítsu á Dominos, mæli svo mikið með. Þetta var með hot honey, þetta var pepperoni, rauðlaugur, jalapeno, ógeðslega gott. Ég sá líka að voru nokkra pítsur nýjar sem með hot honey. Já. Það geðveikt. Það er greinlega nýtt á matseli, nýtt ef maður getur pantað sér hot honey, bara vá hvað þetta er gott. Best. Mæli svo mikið með. Ég gæti. Já. Bara, það var æðislegt. En við spurðum ykkur að fara yfir það. Já, ætlum að fara yfir það og svo komum við með okkar svona kannski inn á milli og því að okkur þetta er eitthvað skemmtilegt í hug. En þú veist það sem ég held að svona í hug Dyson. Já, þið finnst hann alveg worth the money. Já, þú ert alveg ánum með hann. En samt, veistu, ég nota eiginlega núna meira bara heatless curls. Já, einmitt. Það er nokkuð tíma Dysonum minn. En, já, hann er samt alveg geggjaður. Okay. Ég var alveg leiði að ætta hann ekki. Já. Ég er nefnilega var svona, ok, þú veist, að ég á ekki Dyson, ég á Sharkin. Já. Og ég var svona hugsað, þú veist, myndi ég setja hann á lista? Og þú veist, hefur spurt mig fyrir ári, 2 ára síðan, þá hef ég sagt já, en ég er eitthvað svona aðeins byrja að grípa minna í hann. Já, en við erum með heldur líka ekki með eins flott hár og þá sko ég meina. Nei, ég veit. Þú veist, við vorum alltaf bara með full on blowout. Já, en ég er að hugsa, sko, mér finnst þetta, en ég er búin að reyna oft núna full on blowout, það lekur úr mér. Ég veit ekki hvort það sé tækið ég eða hvað. Ég held að það sé bara leti með rullur og þetta. Við erum báðar bara sekar það. Já. Við erum ekki, eftir að fengum í hýtlesi, þá hættum við að nenna hínu. Já, það er enda kannski. Þannig ég held, sko, já. Ég þarf alveg að fara að nota Dysonum minn aftur og bara gera gott blowout, sko. Já,
Same, it's been a fucking while. Já. En ég er búin að reyna, en einmitt, kannski búin að reyna smá í flýti. Já, maður þarf alveg að marinera þetta Já. og bara eins og þau fórum í Blowout í London, skilur. Það er bara worth the money. Já, að fara í blowout er worth the money. Holy fucking shit, Svo sko. sammálaður. Nei, sko, í alvegni, þetta þarf svo mikið að vera meira þeng á Íslandi að því það er ekkert meira næs. Nei, þú veist, ég er svo sammálaður að geta farið, þú veist, þess að þarna bara í London, við bara máluðum okkur, græjum okkur, fórum svo bara letum gera háru okkar, þú veist, maður geta pæli því og erum síðan bara með slei hár allan daginn og þá þarfst ekki að þrífa hárið til 2-3 daga. Það er svo leiðilegt að þrífa sér hárið. Það er svo leiðilegt. En þú veist, þá bara losnar við það. Já. Það er búið að græja þetta fyrir á, meðan ekki þú er bara Í símanum símanum með að chilla. spjalla við vinkonum Já. eða með þér. bara, Hlusta á podcast. málið eða þetta þú veist bara, þarf, já, og þetta tekur bara svona klukkutíma, Þetta er það sem bara ég, svona. þú veist, ef ég byggi úti þá væri ég að gera þetta 2 viku eða einu sinni Já, í viku, sko. ég myndi ekki gera hárum tíma. Nei, Nei. ég myndi bara selja öll tæki mín. Ángríns. Og bara eiga þá nóg inni fyrir, Já. já. En þetta þarf að verða þing hérna á, sko, eina sem við Íslendingar gerum stundum er að, þú veist, við gerum eitthvað svona þing og svo kostar það bara 1 milljón. Og maður eitthvað svona, þetta þarf að vera smá viðráðanlega verðið þannig að þú geti gert þetta 2-3 viku. Það kostaði, þú borgaðir minn en ég. Já, því með minna hár. Já, ég þurfti að borga eitthvað svona gjald fyrir ekstra sítt þykkt hár. Ég held að ég borgaði 65 pund. Já, Þú með minna 50 borgaði 50 eitthvað pund. Já, ekki? 52 eitthvað svona. Sem er tæplega 10 skall. Já. Mér finnst það nú ekki mikið. 10 skall bara fyrst Mér með finnst flott. það worth the money Já. að fara í það. Að þetta endist í nokkar daga og að þú ekki að gera það sjálf og blása með hárið að leiða sem ég gerir, sko. Njá, líka, við sko sparaði mikið tíma og time is money, sko. Já, ég er í 3 tíma að þessu. Ég er að segja það. Þessi gæla er í klukkutíma Já. að þessu. Þú getur 1 þínum 3 tímum í svo miklu betur hluti Já. og það er búin að vinna 10 skallin tilbaka. 100%. Já. Þetta er 150 1,000,000% worth the money fyrst mér. Já, sammála. Þetta er bara, já. Bring this to Iceland, please. Please. Ok, hérna segir einhver ferðir eða ferðast. Svo sammála því. Já, ferðir alltaf sammála. Þú veist, bara með við hvað við eittum miklum tíma að tala um veðrið. Þú veist, maður ánáttúrulega bara að drulla sér, it's worth the money, bara örgulega ódýrar en sálfræðingur, skilur. Nei, er það bótið? Það er 100%. Þó það sé náttúrulega líka worth the money. Já, það er það líka. En ferðir, þú veist, já. Ef þú ættir að velja Different núna. kinds, já. já. Different kind of, já. Ég er frekar til að fara kannski til, þú veist, sólalanda heldur en að sitja inni í gráa veðrinu á sálfræðastofu, skilju. En ég ætla að gera það í haust. Svo samla, svo samla. Það er svona haustheng. Já. Það sem þú getur ekki, þú veist, þú getur ekki verið að, jú, getur alltaf, en þú veist, það er erfitt að flýja veðrið á haustin. Þú veist, þá ferðu kannski til Parísar sem er líka haust, eða skilju. Já, það er samt ekki eins mikið haust. Nei, en þú veist, núna getur actually bara farið í sól og... Já, ég er stutt að fara. Þú getur fara bara til Ítalíu eða eitthvað skilju sem er stutt. Í staðan fyrir að þurfa að fara bara lengst. Kodak myndavél, segir ykkur? Já, ok. Ég kann það ekki. Ég myndi segja Fuji. Já, Mér þú myndi finnst segja Fuji. Fuji vera 100% worth the money. Já. Elska Fuji-vélina, já. Það var ókslega mikið verið að spyrja mig hvernig myndavél ég nota Bali. It was Fuji. Fuji. Myndirðu setja Canonin? Nei. Ekki? Nei. Ég myndi alveg sko, ég veit að þetta er svona love and hate relationship sem við eigum við Canonin. Mér finnst Fuji vera meira worth the money. Já, ég trúi því. Er það sama verði? Fuji ekki dýrari? Fuji aðeins dýrari, já. Er hann bara aðeins dýrari? Hann er ekki það tölvöld ekki. dýrari. Ég má það ekki alveg. Ok, en þú veist, eins og með Canonin, hann að GX7 sem að, er ekki En þú GX? veist, að núna er ekki eins og rétti Canonin til. Fólk er bara að kaupa dupe. Nú, er ekki, Original vélið sem við höfum er hætt í framleiðslu. Og Já, núna er það. komið þristurinn eða eitthvað. Hún er ekki eins góð. Er Mark 2 ekki enda til? Nei. Ok, Þeir hætti með henni í framleiðslu. why? En eins og ég er bara búin að sjá fullt af bara einhverjum digital myndaðar sem miklu ótrúið sem eru bara svipaðar. Já, sko, eina sem ég myndi, ástæðan okkur ég til að setti Canonin eftir listaði mér er að því að, þú veist, ég fekk hana fyrir sko 100 árum Já. og hún virkar ennþá, og hún tekur Já. ennþá góða myndir. Hún er samt, ég ætla alveg, þú veist, gonna be honest with you guys, þú veist, hún getur alveg verið hæg Fokk á henni hæg með þér. og skjára minni laus og eitthvað, en samt með að við bara hvað hún er búin að gangi ykkur mikið með mér, Já, mín þá líka. er hún alveg búin að borga sér margfalt upp. Klálega. Þú veist, þá er hún alveg svona, já, hún var Ég veist, allir worth the sem eiga money. nýju myndalar, þeir þurfa að kaupa sér nýjett smá. Það er galið. Þeir eru bara að brjóta hana og skemma hana og ég er bara svona, ok, við erum búin að eiga okkar í næstu Sko, 10 ára eða eitthvað. Já, sko. 100%. Og það eru ennþá lifandi, Já. 7-13. Já. Þess ég myndi alveg ekki vilja eiga hana, skilur við. Nei. En ég var að mæla með einhverju myndal í dag. Það myndir mælum Fuji.
Já, allan daginn Fuji frekar að því þú getur fengið basically saman nema miklu betri gæði og þú getur, þú veist, unnið myndina einhvern veginn betur og sett filtra og eitthvað það bara meira worth the money það líka bara til svo mikla myndaðalar, bara digital myndaðalar kosta miklu minna en Canonin, en ég sjá okkar núna hvað þessi nýja útgáfa, hún kostar miklu minna en þegar við keyptum hana. Það? Kostar 147.000. Þessi nýja Canon? Ég keypti mín á 200 okkar, sko. Já, ég man ekki, ég fekk mín í gjöf. Hún kostaði alveg 200 back in the days, I swear. Já, ég fekk henni útskriftagjöf bara frá öllum. Já. Hún er alltaf búin að lækka greinlega. En það er ekki til lengur okkar. Nei. En ég er það okkar. Já, ef hún er worth the money, sko. Já, er það ekki? En ég skilji, þú myndir mæla frekar með Fuji í dag. Já, eða bara einhverju ódýrar digital, af því að þessi er að skemma svo mikið. Keypti ykkur ódýra og svo... Eða bara gera, ég veit það ekki. Mér finnst hún ekki vera það sláandi að ég myndi eða aftur kaupa með nýja þannig. Nei, ég skilji. Það er margar aðra myndaðalar. Ég skil. Ég myndi setja hann á lista hjá mér, sko. Að ég gerði það. Já. Það er eitthvað sem segir hérna overpriced matcha. Já. Það sé worth the money. Já, það er. Það er bara svo overpriced coffee fyrir þér, skilur. Já, það er alveg worth the money. Það er geðveikt. Ég elskar gott kaffi. Ég elskar gott matcha. Silki, hvað það er? Já, sammála. Já. Ég er enda óduglega að nota mitt, sko. Ég líka nefnilega. Ég er alltaf bara með silki bonnet. Já, ég myndi, já. Það er eiginlega betra, finnst mér. Mér finnst það. Að ég fíla að sofa með það, sko. Já, ég sammála. En ef ég myndi ekki fíla að sofa með bonnetin, þá myndi ég klálega setja silki á kotta minn. Já, þannig að hefur kannski ekki alveg sem áhrif og fyrir húðina þeina eins og kotta verði. Nei. En við báðum sofum á bakinu. Já, gerum það. Þannig að bonnetið er betra fyrir okkur. Satt, það er rétt. iPhone. Já, ég er sammála því. 100%. Worth the money. Já, en þú veist, já, mér finnst það. Að það er ekkert annað sem er betra en vissulega endist þetta ekki lengi, skilur. Nei, það gerir það ekki. Og það er alltaf að kaupa sér nýjan. Já. Ég er sammála því. Ferðalög, já, og tónleikar. Við getum alveg votta það já. Að Bad Bunny og Worth the Money, sko. Já. Og Harry náttúrulega. Já. Bad Bunny var bara aðeins dýrara fyrir okkur, en það var samt Worth the Money. Worth the money, já. 100%. Það var það, sko. En, oh my god, sástu það sem gerst á Bad Bunny núna úti í Milan? Sjokki. What the fuck? What the hell? Hvað hefði ég grenjað hefði þetta verið my experience? Pældu í því. Já. Þetta var hræðilegt. Það er í júlí. Já. Sko, sástu þetta? Hakkjölin voru bara eins og golfboltar, sko. Já. Þetta var ekki bara kannski að þetta er hættulegt. Þetta var náttúrulega bara gerðist á miðum tónleikum, sko. Ég veit, en þú veist, ég veit það, en þú veist, ég tala þú veist, var ekki fólk bara sagt að fara þegar bara basically hættulegt að fá þetta í sig, eða? Það var engin, þú veist, það þarf bara að fara. Já. Þetta var opið venue, skilur. Já. Þetta var, fólk var bara rennandi blöytt bara inni. Ég myndi að, hvað var bara nýtt og okkar að gera? Var bara hljópa á sviðin, var bara upp á kassa síta og allt í henni bara kemur eitthvað risa hakkjel. Bara gett vonda. Já, greið. Já. Ætli það fengi endurgreitt. Ég var að hugsa það. Já. Ætli hann hafi þurft að gera auka dag eða eitthvað, skilur, því að hvernig fokkanum bætir þetta upp. Þeir voru alveg byrjaðir tónleikarnir. Já. Það er svo skrítið að þeirra byrja upp á nýtt, sko, þú veist, eitthvað á morgun. Einmitt. Ég veit ekki. Let's try again. Já. Það er vandræðalegt. Já, smá. Já, bara... Ég finn svo til með þeim að því að, þú veist, það er svo ömulegt ef að veðrið hefði tekið fram yfir. Já, bara koma, þú ert komin til Ítalíu, getur ekki veðrið bara verið gott? Please. Það er galið. Ok. Maður sjá. iPad. Ok, mér finnst iPad ekki worth the money. Nei, þið finnst það ekki worth money. Nei. Ég keypti með iPad á dögum og notar aldrei. Nei, þú notar hann aldrei. Nei. Ég er miklu mér tölvukona. Já. Þú sko Sunnu vel langaði svo í iPadin. Þú varst alveg bara, byrst það verðum að fá okkur iPad. Já, af því að hann var líka ódýrar en að kaupstölu. Sko okkur vantaði nýja tölvu, gett lengi og voru svona að neita okkur það. Já, tölvan er fokkin dýr. Og það er fokkin dýr. Hún er worth the money. Já, tölvan er worth the money. Hún er worth the money, ekki iPad. Sko við vorum að reyna að upplóta tebórþáttum, við veist, einu setja hann í YouTube og eitthvað, það tók okkur bara marga klukkutíma. Með iPadinum? Nei, bara mannstu með gömlu tölvunum, þetta var bara svona, heyrðu, mín er hætt að virka, virkar þín. Já, og svo ætla að reyna að fá iPadin til að vera svona ekki alveg splurja í aðra tölvu, því að hinn tölvan virkaði vissulega. Bara fárlega hæg. Nei, þetta endaði þannig að við þurftum að kaupa okkur tölvur. En það tók mörg ára við, að sætta okkur við það, að þú veist.
Já. Og ég hef sagt að þessi tölva er 100% worth the money. Við erum með MacBook Pro, já, 100% 100% worth the money, sko. Já. Við hefum gert vinnun okkar svona 700 sinum hraðar. Já. Ég skil ekki Bara hvað ekkert tíma vorum að vandamál. eyða í bara, já. Við slíka bara þegar við erum úti og erum að upplata þáttum, skilur og senda fæla og eitthvað, bara allt annað líf. Allt annað líf. En okkar tölvu voru 100 ára, skilur. Þeir voru það, sko. Veistu, Manni líður eins og maður þurfi ekki að kaupa sér nýja tölvu nema bara hætt að virka. Mitt. En hún var basically hætt að virka. Hún var basically hætt að virka. Ég gæti ekki með 2 flipa að opna. Nei, þá bara krassa allt. Og líka, þú veist, við erum að vinna með svona stór gögn, þú veist, þess að þættir alveg svona mikið gigabæt og eitthvað svona þannig. Þannig að þú veist, þetta var bara ekki hægt. Þetta var ekki hægt, sko. En þú myndir ekki, já, þú myndir að iPad var ekki worth the money. Ekki fyrir minni. Nei. En tölva, já. En þú veist, ég bara nota tölvu miklu meira. Já. En þú veist, við vorum alltaf með iPad með lyklaborð og öllu, það er eitthvað við það að ég bara svona, mér líður ekki eins og sé meira svona, þegar ég tek upp tölvuna þá er ég svona í tölvun. Working, já. Þegar í iPadinu þá er eitthvað svona ennþá snertiskjárinn og fliparnir eru öðruvísi, það er eins og vera bara í stórum síma. Ég get ekki gert suma hluti í símanum, ég verð að taka upp my computer, þá er meira productive. Já, ég er alveg sammála öllu sem þú sagðir. Einu sem er að mér finnst iPadinu worth the money í annað heldur en vinnu. Horfa á eitthvað. Já, þess að ég er ekki með sjónvarp inn í herbyggi. Nei, ég horfi bara í tölvunni. Já, það? Já, ég er alltaf bara með tölvuna, þegar ég horfa á Love Island og eitthvað, þá er ég bara frammi með tölvuna mína að horfa á þegar að mála mig eða eina baði eða svo þegar ég taka til þá er ég bara að færa tölvuna mína með allt. Já, ég er með iPadinu því. Þannig að mér finnst iPad alveg smá worth the money út af því, sko. Bara sem svona mini-travel sjónvarp. Já, svona mini-travel sjónvarp sem ég get bara svo líka tekið upp í rúm og bara eitthvað eins og sopnað og þetta er ekki gett plássfrekt eitthvað. Þú ert með sjónvarpin í herbyggi, ekki ég. Já. Þannig að, þú veist... En stundum við nennum að geta að horfa á sjónvarp, sko. Nei, einmitt, þú veist, en þá finnst mér næsa, en ég ger eiginlega ekkert þannig sem iPad. Þú veist, ekki fara satt með iPad sem ég horfa á Love Island, skilur í rektin, það er ekki. Ég myndi ekki fara með iPad í rektina. Nei, ég var að sé fólk gera það. Það? Já, ég er bara svona, þetta er for your home. Já. En svo líka, þú veist, svo á ég líka barn. Einmitt. Og hún er endur engin iPad-krakki, en hún fær iPadinn af og til í einhverja svona leiki. Svona íslensku leiki, við erum bara að læra saman en og þá er það mega næs. Já, þú veist, for your kid það er ástæð fyrir okkur það er til iPad kids sko. Ég myndi segja að það er worth the money for the kid. Já, for the kid, já. En þú getur svona keitt bara miklu ódýrari spjaldtölur krakka. Já, 100%, bara svona eitthvað skilur. Já, ekki að geta nýtt gamla iPad sinn. Já. Þú veist, ef ég eignast barnið í daginn, þá getur notað þennan iPad í það. Þú veist að mér fyrir komin iPad í það, sko. En já, þú veist, einmitt, ef ég væri núna bara svona standa fyrir svona kaupum nei, þetta er ekkert endilega eitthvað worth it. En þú veist, fyrir fólk í skóla þá hef ég heyrt að þetta sé ekki að glósa á eitthvað sér, skilur. Já, ég trúi því reyndar. Já, mér langaði eiginlega alltaf í hann fyrir það, þannig ég tímdi því samt ekki. Nei, ég trúi því, sko. Já, þetta er alltaf skeiðiskoðanir. Já, þetta er. Góð íþróttaföt, svo sammála því. Já, algjörlega. Mér finnst ég bara ekki æfa eins vel ef ég er í ykkur íþróttaföt sem lætur mig líða illa eða er ekki nógu þægilega eitthvað hannig. Maður æfi betur að fíla sig. Þannig að ég klálega bara finna eitthvað sem að henda þér vel. Ég er alveg sammála. Myndi búið í tjaldið my whole life til að geta ferðast mér svo ferðast worth the money. Já. Ferðast, já. Já, þannig að þú myndi bara búið í tjaldi allt árið. Já, svo hún getur ferðast með. She loves to travel. Ég get aldrei búið í tjaldi, sko. Nei. Ég þarf alveg að segja það. Nei mitt. Gott kaffi. Já. Sammála. Já. Mástu eitthvað eitthvað miklu kaffi úr því í London. Já, ég var bara alltaf að panta bara fullt af kaffi, það er svo gaman. Það er svo gaman. Það er svo gott, svo gaman. Mér finnst það bara ekki vera hægt á Íslandi einhvern veginn að kaupa sér svona allt of gott kaffi. Nei, mér finnst það bara... Besta kaffið er bara heima á mér, sko. Já, það er alltaf mjög gott. Worth the money. Sage kaffivél. Sage fucking espressovél. Eða bara góð espressovél, ég elska Sage. Hún kostar ekki það mikið með eitthvað aðra svona vélar kosta, sko. Já, hún alltaf kostar mikið með þessar, þú veist, klassísku vélar. Þessar hylkjavélar? Já. Já, ég vil líka sjá hylkjavél. Nei, hylkjavélar kostar, þú veist, þær eru bara svona, það er miklu dýra heldur það. Það er til ódýr, þú veist, dýrari espressovélar heldur en við. Sage er svona smá idiot proof, en hún kostar sannlega 100 áskall, skilju, það er alveg dýrt, en bokkaði worth the money. Það sem við erum bara að spara okkur því að vera ekki á kaffihúsum. 100%. Ég kreifa frekar, við förum bara heim til annarkur okkar bara ekki að fá góða bolla. Bara 100%. Mér finnst langbæsta kaffi heima að mér þegar ég er í Íslandi. Já, ég samlega, sko. Og ég sakna því í útlandi og sakna ég bara heim í kaffibolla. Bara, veistu svo í gær, bara ángriðs bjóðum til kaffibolla, fór inn í herbergið mitt,
og fór undir sæng og sat þar í símanum mínum á TikTok að draga kaffibólla minn. Já. It was my favorite moment of the day. Þetta kemur mér fyrr úr rúminu á morgnana. Ég ætla að fara að rekta hana kannski á þessum tíma. Ég ætla að vakna 2 tímum fyrr eða 1,5 tímum fyrr til að fá mig kaffi. Ertu jafn dugleg núna, bara fórhundni, þú veist, fá þér, að ég reyndi á tíma alltaf að fá mig prótein áður, ég myndi að fá mig kaffi. Nei, ég er ekkert að því. Veistu það, ekki heldur. En ég er líka bara svona, I need my coffee og ég ætla ekki að láta neitt stoppa mig. Nei, þú veist að ég er svona stundum líka að reyna að fasta bara aðeins lengur. Já, En ég get ekki sleppt kaffinu mínu. Nei. En ég hef enga matarlist á mótana, sko. Nei, Því það er alveg bara eitthvað að laga þetta, sko. En stundum fæ ég mig keffi, stundum kaffi, nei, stundum egg, en ég er alveg komið egg. Ég líka. Og ég á ekkert ég gæti alveg bara scrambled eggs, ég var bara á ekkert ég að fara að elda það áður en það fæ mig kaffibólla, sko. Nei, ég sammála, einmitt. En ég reyndi að gera með scrambled eggs daginn og það var bara sem ég var svo, Ég ger svona svo, þú þarft alveg að gera hægalda, sko. Já, svo, ég smá svona, núna meira bara að fá mér hérna spæltegg. Og ég hata spæltegg, mér finnst það ógeð. Já, ég meira bara því núna, sko. Já. Ég mun aldrei tengja við það. Nei. Ég skil það ekki. En ok, hérna er eitthvað að tala um eitthvað snail-lína. Veit ég hvað þetta er. Ok, eitthvað skincare. Correct Snail Motion línan. Er snail skincare aftur í tískunum? Já, það er smá. Ok. Þetta er hérna COSRX, jú. Ok, hérna er Worth the Money. Þegar kemur eitthvað nýtt á markmáð, þeir sem nýr nokk og eitthvað nammið, eitthvað sem er gaman að smakka. Ég sammála. Mér finnst það ógeðslega gaman að taka þátt í svona. Ég skil ekki svona fílubúka. Já, alltaf ég er búin að sjá eitthvað út um allt það er svona, ég ætla að prófa það. Já, ég líka. Bara svona, já. Bara fyrir búk. Fyrir svona hvað þetta. Já, það gerir bara svona skemmtilegt, skilur við. Ógrís, og það er það hvernig mér líður, lappin í Hagkaup every single time. Bara, hvenær fór ég? Já, ég fór í Hagkaup núna á sunnudagsmótninum. Ok, ógeðslega næs. Ég bara, þú veist, ég var að fara að fylla á uppvarnarloppinni og það opnaði eitthvað klukkan 10 eitthvað, þannig ég var bara mætt klukkan 9:30 og bara Hagkaup skeifinu, bara opið og kísin var að lúlla þarna í rúminu og ég var bara, það var bara svona gett rólegt að inni og ég gæti bara tekið mig allan tími heiminum að skoða og ég hugsaði alveg þegar ég var þarna, ég er svo þakklátt fyrir þessi opið hérna og það er allt svo fínt hérna og mér líður ekki svona eitthvað klaustrofóbika, ég þarf að dreifa mig út og ég var bara eitthvað svona, hvað snarallanga mér í því búin að fylla á, bara keypti mér hús og híbili til þess að sjá sjálf á mig. Já, slay. Og hérna, en bara svona, ég skilja skoða allt og bara, Hagkaup, gefur sér bara þetta svona, þá sér maður líka allt sem er svona nýtt, þau eru svona duglega svona ekki merkja, maður er svona allt svona sýnilagt. Já. Og ég var svona, ég ætla að pröfa þetta, keypti mér eitthvað svona fyllta, hérna, gæla penjós, þú veist, það var svona í einhverju olíu í kæli, þetta er ógeðslega gott, já, gæði gott og hérna bara loved it. Já, það er svo mikið svona skemmtilegum öðruvísi snacks og þú veist bara, þú veist, ef ég er að köpa með ostabakan, þá fyrir Hagkaup. Nei, og líka bara einmitt, þeir eru oft bara með svona í kælunum, bara allt tilbúið fyrir ostabakan og þú bara þarf bara eitt stað, bara komið. Svo þægilegt, sko. Svo best. I love it. Bara svona, það er svona allt fyrir kvöldi, Og líka bara einhverjum máltíð, bara inn í kæli, skilur, það er bara allt tilbúið. Já, það er alltaf worth the money að fara í Hagkaup. Já, samanlega. Ég er bara, við getum alveg died on that hill, sko. En já, eitthvað nýtt, sammála. Það kemur eitthvað nýtt. Bara, já, ég elska það. Já, elska það. Það er mjög gaman að smakka. Já. Og eitthvað trendi í og við erum bara mín eigin skoðun á því. Já. Tebús áskrift. Já. Sammála. Það er svo worth the money. Það er worth the money. Þið fáið 4 þætti í mánuði. Aukalega, já. Og þar er við spilling on the tea. Án gríns. Og bara jappa og það er svo gaman. Og engar auglýsingar. Einmitt. Hvað er svo næs? Það er svo geðið. Og auglýsingarnar okkar eru geggjaðar. Já, þetta. Herru, Lashlift. Já. Ég hef ekki pröfað Lashlift. Ég hef eins og pröfað. Ok, hvað fannst þér? Ég fíla það alveg, sko. Það er worth the money. Ég veit ekki. Ég var ekkert eitthvað það mikið að pæli. Ok. Það er alveg svona ágætlega dýrt og ég held ég sé bara kannski ekki með nógu löng augnhára eða eitthvað. Einmitt, já. Til þess að sé eitthvað, því svo er líka alltaf máluð, þetta er kannski geggja fyrir eitthvað sem er alltaf ómálaður. Ómálaður, já. Einmitt, kannski. Ég, einhvern veginn, mér finnst það cute og ég var að fara til útlanda og ég var bara, þetta er næst, en ég hef aldrei gert það aftur. Nei, ok. En mér finnst bráluft fyrir að worth the money. Já, þið finnst það worth the money, já. Mér Ég var ekki að pröfa það heldur. Mér finnst það geðveikt. En það er, þú veist, ég múin að sjá líka mörg á TikTok verið að taka fram, þú veist, Korean Lashlift. Já. Það veist einhver öðruvísi aðferð, ég veit ekki. Þá veist að vera líka geggjað, þannig að ég er alveg til að pröfa og sjá hvort það sé. Ég myndi freka bara að fara í augnalengar, to be honest. Já, finnst þið þær worth the money? Meira, já. Já.
Já, ég hef ekki pröfað hitt, því mér finnst alveg augnarlengingar, ef það eru flottar, Já, worth the money. Með leslift, ég þarf hvort ég að setja með maskara og augnar. Mm. En ef ég er með augnalengingar þá sleppi ég því tvennu. It's been a while since we're Same, mér langar alveg. Mér líka. Þurfum að fara að finna okkur eitthvað. Já, þetta gengur ekki, sko. Við erum nefnilega ekki með neina, þess vegna er ekki búin að fara. Okkar hætti og þá bara hætti við. Já. Það er þetta náttúrulega lúk sem að helst. Takk. Bara nákvæmlega sem hún gerði alltaf við okkur. Já, vanta það. I need that in my life again. En getur ekki bara heyrt í henni sem bara hver er jafn góð þú? Af því hún hlýtur að fara áfram. Kannski, já. Spyrum hana. Já, spyrum hana. Já, einu þess að segja með Dyson Airwrap. Rektarkort. 100%. Já. 100%. 100%. Svo hérna allur lúksus, neglur, nudd, brúnir, LPG, rándýrt, kaffi to go. Ángríns, allt sem að svona treat yourself. Ég er svo sammála. Já. Mér finnst alveg, ok, ég var alveg farið í neglur og verið eitthvað svona, ok, þetta var aðeins svo mikið. Ég borga aðeins svo mikið fyrir þetta. Ég var alveg lent í þannig upplifun, skilur, sem var svona, wow, ok. En með hvað það endist, þá er ég alltaf, skilur, svona, já, þetta getur alveg orðið ofdýrt. Að því þess veit maður getur fengið þetta betra verði, veist hvað ég meina? Neglur þá? Já, neglur. En þegar ég fæ neglur á bara venjulega verði, þá elska ég það. Þá finnst mér worth the money. Mér finnst neglur alltaf worth the money, sko, því að, þú veist, ég get Saman ekki hversu verið dýrar. ánþess. Ég hef aldrei endað að borga eitthvað 30 skatt, skilur. En þú veist, alltaf alveg bara underpaid margir sem eru að gera neglur. Já, 100%. Þannig að þú veist, jú, þetta er alltaf worth the money, þetta er bara, it's art. Skilur. Já, kannski. Mér finnst það. Þú veist, allir ég get ekki verið án þess, þá finnst mér það worth the money, skilur. Já, þó ég þurfi bara enda og þurfi að borga það svo mikið, þá er þetta alltaf worth it, skilur. Já, true. Af því annars væri ég ekki með hennar. True. Því að, já, ég get aldrei verið ekki með ykkur, þú veist, þó ég sé bara með bíjap núna, mér finnst það worth the money, skilur. Já. Ég er endur alveg sammála, mér líður aldrei nógu vel ef ég er ekki með þér. Já, þú veist, það bara ekki eins og verið gélneglu fyrir mér, þetta er bara manicure og pedicure. Pedicure, worth the money. Ángríns, ég elska pedicure. Það lætur mig líða eins og mér líður mitt á hreinu að vera með þetta hvítanaglag sem er með á tóknum. Já, ég fæ vel það French, mér finnst það vera svo $1 million. Já. Og ég bara, þú veist, tætna mín er miklu flottari og ég er miklu meira confident að vera í hæla skóm eða áttum skóm eða eitthvað hana, vá. Worth. Ég fór í svo gott pedicure út í Malasíu. Það. Já. Þú veist. Og gerir það friends þar líka. Já. Og ég bara kvíði fyrir að þurfa að finna eitthvað sem að geta gert það svona vel yfir Íslandi, þannig að þið vitum eitthvað geggjaðan í pedicure. Já. Þetta var samt alveg, þú veist, svo er eitthvað sem heitir worth the time, skilur. Ég sat á það í svona 2,5 tíma ok, það er alveg mikið. Já. Sko. En ég var bara, þetta var aldrei verið splott. Ok. Það var alveg worth the time og money. Ok. Mér finnst þetta með pedicure, ég ætti að fá afslátt að ég var alltaf með litlu tá. Já. Og negl, þú veist, það sko fyndið að það teikna bara á húðina, þú veist, að ég er eiginlega ekki með nögl, sko. Og það er bara svona, settur bara svona, þegar hún gerir friends á litlu tána, það er galið. Það er bara basically einhvern lína. Byrst það er ekki með, þú ert ekki með litlu tá nánast. Ég var alltaf með litlu tá og hvað þá litlu tá nögl. En ég er alltaf bara svona, ég ætti að fá afslátt. Og getur sagt bara, can you skip them? Já, you wouldn't see them, sko. En, já, brúnir, já, þú veist, ég er alveg sammála. Já, jú. Einu sem er pyrrandi við brúnir, en maður getur ekki farin of. Pyrrandi. Líka bara maður eiginlega ónýttur samdagur. Já, ég er oft í svona viku, bara skrítin. Já. Því að, þú veist, augabrúnum minn taka svo ógeðslega miklu lit og þá er ég bara svona, jæja. LPG, ég er alveg sammála, mér er alveg worth the money. Já, elska LPG. Mér finnst alveg að gera mjög mikið fyrir líkaminn. Já, sammála. Og nudd, já, nudd er worth the money. Þegar það fyrir gott nudd. 100%. Já. Maður bara gera það ekki nóg mikið. Nei, það var markmið með þetta árinu. Já. Fyrir nudd einu sinni í mánuði. En það var eitthvað byrjað fyrir LPG, það er svona semi-nudd. Það er semi-nudd, já. Satt. Þannig já, einmitt, ég þarf að fara í alvöru nudd, sko. Já, same. Herra, laser hair removal. Já, 100%. Ég hef ekki pröfað ennþá. Nei, það er geðveikt, sko. Það er svona dökkhár, þá er geðveikt. Það virkar ekki neitt fyrir fólk, eða miklu minna fyrir fólk sem er með ljóshár. Já. En það er worth the money, sko. Já. I loved it. Ég trúi. Hvert þú komin? Ég tindist að þetta er datt út. Já. K18. 100%. Sammála. Mjög sammála. Aló. Ég hef ekki pröfað. Nei, ég hef alltaf farið inn, fundið eitthvað sem er svona, kíkt á verðið, nei, veistu. Finnst það ekki worth the money að ég horfa á þetta og ég var eitthvað, vá, skilur. Já.
Ég hef aldrei pröfað. Ég hef ekki pröfað en ég hef ætlað að kaupa mér eitthvað en ég hætti bara við að þetta er mjög stóð dýrt. Já. Tónleikar, leikrit eða söngleikir? Mér finnst alveg að fara í leikhús og á tónleika. Já, ég myndi alveg segja. Já, þetta er bara góð skemmtun. Þetta er bara skemmtun, sko. Svo þú veist, þegar þið koma að live show okkar, það er ekkert eðlilega mikið worth the money. Já, það er worth the money, Já. hello. Utanlandsferðir eftir fataskápur. Worth the money. Já. Með góðan fataskáp. 100%. Dóttir Skins erum við mjög vinsælt líka. Já, einmitt góðar hárvörur, ferð til Sólanda, einmitt. Dýrar Ninja hárvörur. Creamy, segir einina. Já. Það er það örugglega alveg. Öruglega. Já. En bestís er betra. Ég besti þessi miklu betra. Já, Þú veist, miklu meira worth the money. Ég hef ekki fundið þörfuna að eiga ísul heima á mér þegar ég á minni einu ís. Nei, en þú veist, ég hef alveg prófað Creamy, þá heldur ekki að maður gerir áttið að því ég gerði eitthvað vídeo. Já, og fæst að lána. Fekk hann að lána, ég var bara svona, þenni að taka hana. Hún tekur alltaf mikið pláss. Ég sko, er it worth the space? Nei. Er meira spurningin, sko. Worth the money kannski? Já. Þú getur gert hotlan ís og eitthvað skilur eitthvað þannig. En mér finnst það samt svo mikið fyrir að þurfa að muna, frista og svo, þú veist, að því ég, þarna ertu búin að missa mig. Já, ef ég þarf að plana þetta, Já. I'm gone. Það langar mér langar að gera þetta kannski daginn Já. eftir. En ég veit þú veist, eins og við gáum núna í útskriftakjöf, Ninja Creamy. Fólki sem bara fer allt og mikið í ísbúr, eyðir allt miklu pening, skilur, þú veist. Fyrir suma er þetta 100%. Að því að fyrir þá sem eru bara svona elska bara svona bragðar yfir dæmi, I get it, skilur. Og hún til dæmis, mannskið Það er líka að það komi núna bara eitthvað svona, við getum keypt bara mixtjörið í búð. Já, já. Það var ekki til þegar ég var með þetta heima. Nei, og þú veist, og þau sem við gáum þetta, þú veist, þau eru svo skipulögð. Þau eiga bara alltaf til, þú veist, inn í fristi tilbúið Ninja Creamy, þannig að þetta er fullkomið fyrir fólk eins og þau. Geðveikt fyrir fólk sem þau. En En ég væri bara svona þetta, já, too tempting fyrir mig ef ég á bara alltaf eitthvað tilbúið. Já. En já, mér finnst það svona worth the money ef þú ert duglegur að gera eitthvað hotlanís. Annars ferðu bara út í búð að kaupa bestís, skilur við. Já, 100%. Bara algjörlega. Ef þú ætlar að fá þér ís öll kvöld, þá vona ég að þú noti Ninja Creamy, ég gera svona aðeins hotlari Já, version. bara gera eitthvað nice proteinís, skilur við. Já. Eitthvað low fat dæmi. Þá myndi ég vilja þetta. En annars bara kaupið mér bestís eða þú veist, eða fara bara í ísbúða því það er meira svona upplifun og eitthvað sem maður gerir, skilur við. Já, einmitt. Og því svona, já, förum í ísrúnd. Einmitt. Það er bestís. Aðeins svona skiptum umhverfið eitthvað. Einmitt. Dýrar hárvörur, góð sólgleru. Já, Já. ég er alveg sammála. Það getur bara verið í outfit, sko. Já, og líka bara, þú veist, að því sum svona benstuða gleru eða eitthvað svona drastgleru er ekki eins og með vörninni Sem að gleru eru með. Já. bara til að verja frá sólinni. Og það þarf alveg að pæla í hvort að gleru eins og með eru actually að verja auðvöðin. Þannig já, dýrgleru allan daginn. Og já, það er því fucking outfit. Ég elska sólgleru. Ég elska sólgleru. Elska góð sólgleru. X-Peng. Já, 100% worth the money. Ég setti það inn. Það var fyrsta sem við dætti ég. Já, bara, já, veistu X-Pengin, hann er worth the money. Já. Bara, það var eitthvað gæla sem ég held ég verið sagaklassum daginn þegar ég tók myndin í bílunum mínum. Pældu. Já. Ég er bara in my car. Bíllinn er miklu fínnar sagaklass. Miklu fínni. To be honest. Já, miklu fínni. En þú veist, það er svona lúkkaði svona þannig, skilju. I love it. Já. Love the vibe. Doggies. Hundar, já. Ángríns. Það kostar hellinga í hund, skilju. Já. 100% worth it. Já, nákvæmlega. Dalala. Hourglass Concealer. Ég hef ekki pröfað. Nei, ég held þess. Ég hef ekki prófað. Gætu þurft að pröfa það? Já. Shiseido Eyelash Curler. Ég hef Já. ég átt hann, sko. Já. Og mér fannst hann bara Alveg eins og curler. aðrir. Já. Bara real techniques er alveg eins. Já, Ég skil ekki alveg hæpið við þessu. Nei, mér finnst það smá mikið hæp með Já. við svona, mér finnst þetta að gera það sama. Já. Ég held að hann tók ekki svona mjög sýnilega eftir eitthvað mega mun. Nei, ekki heldur. Ekki ég. L'Occitane Shower Oil. Já, hún er mjög góð. Já. Klakavél, ég er sammála því. Ertu komið hann heim til? Nei, ég er ekki komin heim til henni, okkur. Að þið vorum með mér að tala um það, bara worth the space. Ég losna mig með airfryer minn. Ég keypti mér airfryer, svona double. Hann er alltof stór. Hann tekur allt space heima mér og ég nota ekki airfryer. Ég generally nota ekki airfryer. Ég ætla að skipta við hann tengdamóðu mína, þegar hún er svo lítin. Hún er svo eins og þú. Og hún er ekki, ég skal taka þinn, þú tekur minn. Perfect, þá á ég ennþá airfryer ef ég skildi þurfa að nota hann. Þinn er fullkomin stærð. Já, minn er, já. Það er ekki það mikið minni en þinn. Ó, jú. Það? Já, minn er sko svona, þú getur verið að gera 21. Ég myndi elska það.
Ég noti þetta ekki ná mikið. Nei, ég nota alveg mjög mikið, sko. Klakavélin mín upp í bústað. Ég veist, airfryer bæði worth the money líka. Já, ég myndi ekki setja þar. Ég myndi þetta þar. Ekki. Og ég sagði, keypti mín á 5 skall eða eitthvað. Já. Costco eitthvað. Já, ég ætla bara að skipta. En þá bara still running and going eftir 4-5 ár og hann bara tekur ekkert pláss, þannig. En ég tók alveg svona, ég ætla að búa til pláss fyrir hann. Ég þurfti alveg að fórna ykkur plássi, en ég hef ekki þurft að nota þetta pláss fyrir eitthvað annað hvort þér. Nei, nokkla. Ég ætla að að því ég elska svo mikið þegar ég var bústað með klakavélum mína og þeir heima á þér og ég bara fengi mig klaka þegar þú ert með sömu klakavél heima á þér að ég bara svona ef eitthvað að taka upp space í eldhúsinu mínu með pínu lítið eldhús sem ógeðslega lítið skápaplás frá minni stærri en örbygjóp, sko. Og þá ég bara þá vil ég frekar að klakavél mín Já, þú veist ekki sem örbygjóp. Nei. Engan airfryer ekkert örbygjóp. Það rúslegt. Ég ætla að fá lítinn airfryer. Já. Þú veist, I'm holding on to something. Þú veist, að gera franskar í þessu, kjúla... Aldrei gert kjúla. Alveg? Ég nota alltaf opnum minn leikur, sko. Ég nota opnum minn í allt. Að setja henni í airfryer og spyr bara tjatt, hvað þá þarf þessi kjúklingur að lengi. Það er þetta alveg sniðugt. Það segja það. Já. Og ég treysti því bara. Og tekur miklu styttri tíma og hann er svona meira juicy, veist mér. Já. Ég get alveg að setja airfryer í staðið fyrir opnum minn. Já, það? Já. Já, ég... Samt ekki. Ég elskar alltaf svona opbaka grammeti og eitthvað, sko. En klakavél er svo sammála. Já, klakavél ekki. Og valabrúsi segir eitthvað hérna. Já, ég er sammála. Já. Fyrir utan, mér finnst sko... Jú, mér finnst það worth it, af því þú veist, mér finnst það að geta loka honum, kemur ákveðlega mikið í hann. Sko. Ég kem stórum klökum í hann, já. Einu sem ég hata við hann er hann tekur svo lítið vatn, ég þarf alltaf að fylla á hann. Ok, það sem ég hata meira við hann er hvað hann verður skítur. Já. Þú veist, efnið þarna uppi við tappan er eitthvað svona matt, það dregur bara allt í sig. Og svo kefti ég með annan sem er ekki þannig efni og ég misti hann bara einu sinni á hann ónundur. Já, hann var bara allur rispaður. Já, bara aldrei sé eins og mikla rispur á æðunum minni, sko. Og hann var bara fyrsta skipti. Gali dæmi. Já, þannig ég er búin að þurfa að kaupa með 3 núna. Já, þetta er rosalegt. Já, greinlega worth the money að ég kaupa hann alltaf aftur, sko. Einmitt. Hitatæki fyrir túrvirki sem titrar líka. Ok. Þannig þetta titrari og hitatæki fyrir túrvirki, eða? Ég bara hef ekki, you're telling me news. Já, ég hef aldrei heyrt það eitthvað frá Style Pro. Ok. Ljósa speil málsi. Ég á bara einn góðan og hagkaup. Já, ég líka og ég nota hann every time. Hann er bara svona hringspeil sem að ég get svona upp og niður. Bara klassíski speilin. Ég hef átt 100 ljósaspegla. Mér veist þessi verið að meira worth the money. Ég er sammálaður. Það var alltaf allir að spyrja eitthvað, hvað fengur þessu spegla? Ég bara, hagkaup. Hann er ennþá til, sko. Já, ég sé hann á mjög oft. Ég sé hann á því bara ákaup með annan. Ef hinn brotnar, skilur við. Já, ángríns. Nei, en ég ferðast alltaf með minn bara. Ég ferðast alltaf með minn, já. Til útlanda, upp á skrifstofu, heim til stelpuna þegar ég gemt ég bara... Everywhere. Já, ég gleyma honum aldrei. Það er bara, það er bara, þetta er eitthvað sem ég man alltaf eftir. Já. Svo sammála. Og hann líka, ég hef átt fullt af þessum speglum sem að maður á að geta ferðast með þessi litliðanum með ljósunum. Ég bróti svona 10 þannig. Já. Aldrei bróti þannig. Þótt að þeir komið með umslægi og eitthvað svona ferðadóttir í brotna. Já. Ég er sammála, mér finnst ljósaspegl ekki worth the money, my opinion. Ég hef ekki fundin þetta sem er worth the money. En ég man samt. Ég nota líka bara ekki ljósin. Nei, en ég man samt, ef þetta er að koma frá kannski einhverjum aðalega sem er kannski bara með lítið herbyggi og er málsinn í herbyggi. Já. Sammála. Já, ég átti hana stóra ríki speilin hana. Elskaði hann. Þegar maður var bara ungur. Þegar maður átti make-up herbyggi. Já, átti bara sem í make-up hotna eða make-up herbyggi, eitthvað þannig og maður var bara, þú veist, í dimmun á vetunar að mála sig. Já. Worth it. Vá, ég sakna mér stóra. Ég saldi að því ég flutti út. Já. Ég hafði ekki pláss fyrir hann lengur. Já. Hann var geggjaður, jú. Það er vissilega worth the money í þeirri ef það er the case. Scenario, skilur. Sammála. Kaupa færri góð föt sem endast frekar en að kaupa mörg léleg sem eðlækja strax. Sammála því. Brúnkukrem, já. Gott brúnkukrem. Já. Mark & Bane til dæmis, just name dropping it. Já, og líka worth það the money. Dýrara en mikið af brúnkukremum, skilur. For a reason. Það er fucking ástæða fyrir því, sko. For a reason. Þú verður ekki græn. Nei, og það verður ekki vondlíktaðis. Og fötin skemmast ekki. Já, það endist lengur en mikið að, ég prófa hægt líka brúnkukremum all my life, bara það er ekkert sem betra en Mark & Bane. Í sammála. Og það er worth the money. Sammála. Mjög. Ég tók þetta með Benjamin daginn, ég bara, hvað er worth the money? Og hann sagði sitt og ég var bara, brúnkukrem, Mark & Bane. Það er það fyrsta sem ég bara svona, já, því ég gæti ekki verið annars. Nei. Og líka bara litur á hárun, skilur. Já. Strípur fyrir mig. Já. Worth the money. Worth the money.
Eitthvað segir hérna vettlingar. Já, Já. ég nota alveg vettlinga þegar ég þarf að fara út með hundana á veturnar og það er bara annars fyrir illt í neglurnar. Já, ég trúi því. Þannig að þá, já, en þú veist, ég geti alveg keypt mér bara einhverja bensístöða vettlinga. Já, ég nefnilega líka, sko. Ég þyrst ekki að kaupa eitthvað mega fancy. En kannski ég veist það eitthvað að skýða Jú, kannski, skvísa já, eitthvað, þá kannski. gaman kannski að vera í fínum. Já. Svo segir hérna Kaja snirtuverumerki hennar Bianca Ingrossi sem er svona sænska Kim K. Ok, ég er að pröfa, Já, ég hef ekki ekki pröfað. Svo er Kajali ylvatnið Vanilla 28. Aldrei eftir með. Nei, ekki prófa heldur, en langar að prófa. Já. Gelluferðir, satt. Vá, já. Þessi overnight face maskar, Já, ég hef aldrei prófað það. ekki heldur. Nema þess að tala bara svona venjulegan sem hún situr yfir andli, ekki svona, ég hef ekki prófað svona sheet overnight. Nei, Ég ekki hef heldur. prófað hinsegin overnight, Já. skilur. Já, sammála, ekki Já. svona sheet overnight, já. Það er þessi ykkur garmin úr. Já, Aldrei prófað. ég skil að þessi worth the money ef þú ert í ákunnu sporti. Ef þú ert til hlaupi, Já, eða eitthvað svona Ironman shit eða eitthvað. já, En fyrir mig er Apple Watch for the money. já. Gæti ekki verið án þess og það er bara, já, elska Apple Watch. Sammála. Ég er frekar Mér það finnst Garmin ekki eins, þú veist, mér finnst það svo mikið bara gameskip. Mér finnst það ég hef sleek. Nei, það er ekki eins, já. Það er doldið, þú veist, doldið Kim Possible, skilur. Smá. En það fer bara sumum að vera það. Ef þú varst ekki að pæli. Spike it, já. Já, smá Spike It. Já. Og því mér finnst Apple Watch ekki lengur vera eins mikið Spike It. Nei. Það er miklu minna og nettara og meira slík, sko, heldur Já, sérstaklega þegar maður fekk sér ól sem er bleikar ólar og þannig, já. Sjálflega tilbúið flawless filter. Ég verða vikunni, ég hef aldrei pröfað þetta. Off-prófa, mér finnst það ekki worth the money. Nei, ég hef aldrei. Þetta bara virkar ekkert, eða þú veist, ég bara í skil ekki. Nei, já. En þegar fólk er að setja undir mig, ég bara, where? Þú veist, hvað er Já, þetta að gera? why? Já, Já. ég skil ekki alveg af hverju. Frekar nota ég bara Mark & Bain að því það gefur mig glow. Já, ég er sammála. Ice coffee, ég er sammála. Gott ice coffee Já, elska gott æska. er alveg worth the money. Já, Ef það er gott. en það verður að vera gott. Það verður mjög Að gott. ég get gert mjög gott heima með mér. Já. Að því ég er nefnilega fíla ekki þessi alls konar sírópum, hvort þið er. Nei. Þannig að ég get alveg mjög öðvitað gert það bara heima. Já. Ég fekk svona einhverju gjöfum daginn með svona ískaffi sem maður getur gert heima. Já, hana cold brew, þetta. Já. Fokk, hvað það er gott maður. Já, ég er bara svona, þú veist að ég set ekki neitt sírópa, ekki neitt annað úti. Já. Bara þetta og mjölkina sem kom með. Bara cold brúað greinlega kaffi. Já. Og hann í ískaffi er game changer. Ég var alltaf að draka cold brew eins og Já, ég. en ég er alveg búin að glemma þið. Já, bara mæli með. Já. Það er meira koffin í því, sko. Já, ég veit, það má ekki setja á mig, sko, ég var fór með 2 svona í dag, ég bara, þetta er svo ógeðslega, ég er alveg svona kláraði glasmið, ég kann að vera annað. Það er svo gott. Já. Allt nema kallmenn, já, Já, fair shout. Alltaf læg. Moon boots. Hæ? Sér eitthvað moon boots hérna? Já, svo líka good food. Já, ángríns. Good food Já. and worth the fucking money. Ángríns. Ég er bara rosalega sammála því. Mjög sammála. Bara, þú getur ekki, you always get me there. Og þú veist, gott ískalt Coca-Cola Ángríns. með good food. Já. Coke Zero Zero, Já. kannski, hæ? Kannski 000. Worth the money. Ekki tala um mig 000, sko. Nei. Þá alveg fer ég að grefa það. Einmitt. AirPods Max. Já. Ég elska þau. Já, ég elskar líka. Prófa að kaupa mér einhverjum daginn fyrir ræktina, Já. einhver Bose heyrnartól. Gerði það. Já. Nei, að því að Maxi mín, það er alveg smá erfitt að hlaupa með þau, viðurkenni. Ég sko, mér er smá erfitt að taka æfingu sem er svitna geðveitt mikið Já, með líka þau. það. Mér finnst En við erum smá alltaf með óþægilegt. Converse og okkar. Já. En líka þegar maður er að taka planka og detta bara á manni og eitthvað. Sammála. Allt sem þú ferði eitthvað burpees og eitthvað bla. En hérna, og þetta er náttúrulega bara, þú veist, og líka tekur ekki mikið make-up amman ef maður make-upið skiluru í ræktinni. Já. En annars, ég er bara búin að eiga því í svona 6 ára eða eitthvað, ég elska þau. Og ég prófa að kaupa mér eitthvað Bose daginn og þau eru ógeðslega þægileg fyrir ræktina því þau eru létt. Já. En noise cancellationi er ekki eins gott. Nei. Og ég þoli ekki að því að náttúrulega Apple svarar Apple. Ég er með Apple síma, þetta er Apple heyrnartól. Það er það sem er svo þægilegt. Já, og þá svara þau betur, þú veist, eins og þegar kemur bara exercise reading closed Já. úr úrinu mínu, yfir í Apple síma minn, yfir í heyrnartólinn. Í Bose þá bara kemur eitthvað svona, bara slöknast á tónlistinni og noise, eitthvað svona. já. Og bara meðan við Apple þá svona samsvarta sér, Já. En ógeðslega þægilegt að æfa mig hitt upp á, þú veist, mér er sama og ég svitni það, mér er sama og það er auðvitað að hlaupa með það.
En mér finnst AirPods Max 100% worth the money, sérstaklega ef maður er að ferðast og flugvél og að geta slögt á transparencyinu, skilur Já. það er hægt í þessum Bose-heyrnartólum en þú heyrir ekki shit. Nei. Þegar ég er með heyrnartólum mín Apple, þá heyri ég allt. Þannig að þú veist, hvað eru þið að gera með hinn heyrnartól? Ég skil það í gymmið. En ef þú ætlar að kaupa, því Bose, ég get með ódýrari típanu Bose. Ég get getið dýrari típanu Bose, sem kostar 80 eða eitthvað, meðan Apple kostar 100 og eitthvað. Ég er frekar að kaupa með Apple. Já. Þó að það muni 40 skalli. Allan daginn. Já, ég er samlega, ég fekk mín í jólugjöf jólugjöf fyrir 2 árum eitthvað og ég elska þau og ég elska þau líka bara svona því ég er heima, taka til þú veist, labbandi einhvern veginn göngutúrunum mína með, þú veist ég elska þau eiginlega alls þar annars þar heldur en í gyminu en þú veist, ég samt tek þau alveg í gymið og er með þau Já. en þú veist, eins og ef ég er að hlaupa okkar þá fæ ég svona smá innlókana kent Man langar ekki að svitna í þetta. Nei, mér langar það ekki, þá finnst mér gott að eiga bara AirPods Pro Já, bara svo lítil. og ég á ennþá mín skil og ég grípi þau svona þegar ég er að fara eitthvað út, Já. þú veist skilur þannig gym. En ég er bara með hinn á mér allan daginn og hlusta bók og með taka til. Já. Mér finnst það svona best fyrir það en ég nota þessum gyminu, bara. Já, ég gera það líka. To be honest, ef ég myndi núna, ég er búin að eiga mín í, sem segi, 6 ár. Ég er ekki að fara að kaupa mér, ég er að bíða eftir því skemmist bæði. Já. Til þess að við erum afsökandi að kaupa Já, af því að sko mín eru það gömul og þau eru ennþá með gamla hlæðstækinu og svo ógeðslega pirrandi það er alltaf mun eftir þessu hlæðstæki fyrir bara heyrnartólum því allt hitt er með USB-C og þetta er USB-A eða eitthvað og ég er bara býð eftir því ekki tíniði með að skemmi þið af því að ég er bara svona, ég er ekki að fara að kaupa mér í því á ný skilur, eða þegar ég á þessi heyrnartól en mín eru ógeðslega bæði en þegar ég fæ mér ný, ég mun fá mér ný þegar þetta mun vera repurchase þegar ég skemmi hinn eða tíniði þá ætla ég ekki að nota það í gyminu. Nei, ok. Ég ætla bara, að því ég á náttúrulega lítil svona AirPods Max, hvað heitir þetta? Pro. Já. Og svo þessi Bose. Ég ætla bara að nota þau í gyminu. Já. Og vera með hinn bara sem svona daily allt annað. En göngutúra og svona geðveikt næs. Göngutúra, taka til. Já. Ég nota þetta allan daginn, sko. Já. En ég vill ekki fara með þetta í gymið og skemma þau. Það verður alveg smá nasty, sko. Og ég svitna líka ógeðslega mikið. Já. Og sérstaklega því ég er með make-up að fara með, nei. Ég myndi passa þau betur. En ég man bara því ég glemdi við París. Já. Guð, það var rosalegt. Ég glemdi AirPods Maxunum mínum í París og ég bara, damn, ég þarf að kaupa mér ný. Og svo voru við bara, þú veist, auðvitað erum við að fara að tjekka hvort þið séð það og heyra í hóstinu með Airbnb-inu okkar og eitthvað. Já. Og við gerðum það. Og þau senduðu það heim. Og þau senduðu heim, ég var það djók. Já, ég lost ekki við þau. Já, en ég var satt úr glöð, ég var bara krúllega og þau komum sko heim í einhverjum Haribo kassa, sko, bara ógeðslega fyndið. Ég var bara, og þau flugu til Þýskalands og ég var bara, að ég sáðu þau var ennþá með batteri. Já. En bákvað var erfitt fyrir mig að vera ekki með þau. Við langaði bara strax að kaupa nýja því ég nefndi ekki að bíða eftir. Nei, já. Ég ætlaði bara að kaupa mér strax flugvélina því ég get ekki verið andera í 4 daga, 5 daga, 6 daga, já, flugi. Já. En þið tölum til bara svona, þú veist, þú ert ekki að vera við finnum þau fyrst. Já, þau koma. Vissulega er það rétt. Já. Vissulega er það rétt. Já, ég get talað AirPods Maxi mín svona hálftíma. Já, nei, ágríns. Mér finnst þið verða manni. Já, ég er sammálaður. En ég er svolítið svona á sama bretti. Ég er ekkert að nota mín, þú veist, ef ég veitir að fá taka geða svett í æfingu, þá myndi ég ekki taka þau. Já, en ég gerði það í mörg ár, sko. Já. En að því að líka, þegar maður er nýbúin að eignast eitthvað, þá hugsa maður betur það. Já, ég veit það. Og svo þegar maður eiga það í það líður, þá svona, og líka svo oft sem ég fer með þau óvart. Ég veit það, já. En líka bara, þú veist, stundum líka vill ég bara svona látt mig vera dæmi. Já. Og veist þetta vera svona látt mig vera dæmi. Þegar ég fer með þetta, þessi smálega kringlinu ekki tala um mig, sko. Ég veist, þetta er svona smá þannig, og þegar ég fer í gymmi, þú stundum, ég veit, ég get alltaf tekið AirPods Pro mín, skilur. Já. En ég tek stundum þessi bara... Þú ert með stór heyrnartól að sjá allir að þú ert með heyrnartól. Já, þá er ég bara svona smá busy. Já, ég sammála. Og þess vegna vil ég vera með stóri ræktinni. Já. Af því að, þú veist, þú approachar ekki mannesku sem er það heyrnartól. Nei, en það er eitthvað við það svona, já, þetta er svona, ekki trufla mig. Þess að elska líka að fara með AirPods Maxi mín bara í, ég er bara með óvart, kannski bara í smálega kringlunum, það er svo ógstæðil, en ég heyri samt allt. Ég er með bara ekki noise-cancellation á, skilur ég með þetta hana ég er þannig heima á mér þegar börnum mínu er heima, skilur þá get ég hlusta á bókina mín já, ég er með bókina mínu í gangi og ég heyri svona, mamma en svo get ég líka farin herbyggi og ekki heyrti frammi já bara þegar þau eru grænandi með pappa sinum, skilur bara yes ég og Bensi erum svona alveg eins og ég veit ekki hvað sem heima þegar við eigum bæði þetta og við erum bara bæði bara lappandum með heyrnartólun okkar hlusta in your own world það er að skrítið að lappa inn á það einmitt
Þannig stundum ég bara bensi, núna þurfum við alveg að leggja þetta frá okkur, sko. Já. Alveg að leggja þetta frá okkur. En við þurfum eins og við byrstum náttúrulega með bókabóðið. Já. Þannig við þurfum alltaf að vera að hlusta á bók. Við alltaf að vera bók, ég get hlusta á bók og samt tala við fólk og samt verið út í lífinu að gera eitthvað. Já, 100%. Áskrift í bílaþvott. Finnst þér? Nei. Þú ert nefnilega með áskrift í bílaþvott. Ég er með áskrift í fucking bílaþvott. Ég er búin að nota andjóks allt og lítið. Ég var bara svona, ok, ég ætla að réttlæta það og ég ætla að gera það 2 svar í mánuði að minnstakosti, eða einu sinni í viku. Þá er þetta búið að borga sig upp? Já. Nei, þetta er basically borga sig upp á einu skipti eða einu skipti, ég man það ekki. Man ekki hvað það kostar. Þegar ég segi ykkur það, ég reyni að fara svo oft að það er 4 tíma röð. Röðin í það er galin. Svo ef ég farið á svona aðra staði sem er svona minni röð, þá þrýfið það ekki bílum minn. Já, ég er bara svona lélegri staðhaldur en löður eða eitthvað. Já, það virkar ekki. Nei. Og þetta er náttúrulega bara, þú veist, frambóðið er... Og mikið. Nei, eftirspurnin er mikið, en frambóðið er ekki. Já, samla. Þið getur ekki haldið utanum þetta. Nei. Akkur er það að bjóða upp á áskrift þegar þið getur ekki haldið utanum kunnahópur sem núna. Sorry, mér finnst það galið. Ég er bara, ég er bara sponsað á. Þú ert, já. Að því ég bara finna ekki tíma. Nei. Það hefur engin tíma. Akkur hafa allir tíma til að setja í bílnum í 60 mínútur? Ég skil það ekki. I genuinely don't get it. Stundum er ég bara svona, ok, ég ætla að fara að klippa bara myndböndum mína með hann og fer í, þú veist, röðina, skilu. Það er ekki allir sem er að vinna við það, skilu. Nei, bara mjög fáir. Ég bara, hvað er það að gera á með hann? Já, besta sem ég veit er að fara bara, ég þurfti einu svona að fara með pappa bara lengst, klukkan 9 morgunum á Korputorg. Þannig ég keyrði á bílum mínum, svo ég keyrði tilbaka og það er svona löður að leiðinu þar. Klukkan var svona 9:30, það var enginn. Ég eitthvað, ok, nema okkur svona 2 afar og ég þetta er sniðasti tíminn til að fara. Já, það er líka því þú veist Korputorgi, sko. Ég er lengst í raskati, en ég er enda tók þetta á Vesturlandsveginum. Ok, mér finnst alltaf sama, ég er búin að reyna allar tíma nema að fara klukkan sko 11 á kvöldin. Það virkar. Já, ok, ég myndi segja klukkan 9:30 á mótana á virkum dögum. Ok, ég er búin að reyna nokkuð. Þegar allir eru farin í vinnuna og bara við afarnir sem eru á eftirlaunum og við sem vinnum í tilboðinu. En það er rosalega mikið á öfum og á eftirlaunum, sko. Þú sagði mér þetta tíma, ég ætla að gera það núna. Því ég er að borga þessu helst áskrift. Já. Nei, ok. En mjög seint á kvöldin eða eftir morgunæfingu. Beint eftir morgunæfingu klukkan, þú veist, búin 7. Þá er ekki komin í þetta. Nei, ok, já, true. Ok, true. Ég þarf að fara á nóttunni. Já, og vakna klukkan 3, ok. Já, sverða. Já, það er fólk að því. Já. I have seen it. Já, var ekki að bakar eins og gerða hana. Jú. Herri, Balenciaga City Bag, Worth the Money, sér einhver. Það er bara fucking dýr taska. Ég veit það. Fucking dýr, þú veist að segja mér daginn. On my wishlist. Já. Allt frá Rót. Ég er ekki alveg samlá. Ekki allt. Nei. Notar eitt tíma róglósiðin? Nei, aldrei. Mér finnst það ekki næs. Nei. Ekki Worth the Money. Nei. Finnst þið með hann ofta á símanum mínum? Ég elskar reyndar iPad undir augun. Headset á þetta. Glazing Milk, hún er alveg næs, en þú veist, ég get alveg nota bara eitthvað annað, sko. Já, ég hef ekki pröfað hana. Já. En þú veist, ég elska... Nei, ég veit það ekki. Veist, blössarnir alveg fínir. Blössarnir eru góðir? Já. Ég hef mist það. Designer föt. Já. Tomorrowland. Kannski, við mögum ekki prófa. Guðum góður, ég ætla aldrei að prófa það. Ef þú sér mig eitthvað Tomorrowland, þá veistu að ég er búin að missa vitið. Ok. Ljóst hár, eins og þú sagðir á hann. Eða að viðhalda því. Það sé worth the money. Og therapy. Já. Og room. Já. Is your bed killing you? Heyrðu, ég þarf að fara að kaupa nýtt rúm, sko. Ég veit að Sunna væri að þessu. Nei, þú, einmitt. Og svo bara ekki að því. Ég hata rúmið mitt bæði. Ég hata rúmið mitt. Ég sverða það að drepa mig. Ég ætla að joina þessa grúppu á Facebook. Það er Facebook-grúpa, bara er rúmið að drepa og Sunna er bara, hún er bara já. Þú sagði mig frá henni, ég var bara, veistu, þetta er bara hárrétt. Rúmið mitt er að drepa mig. Nei, ég er með eitthvað bara svona rúm. Og ég þarf bara að fara að fjárfesta í ykkur betra því ég og Bensi erum bæði að deyja, sko. Við erum bara bæði að deyja. Þetta er bara þú eyðir, sko, helmingnum að lífinu í nána. Ég veit það. Gotta have it nice. Ángríns. Gotta have it nice, sko. Já. Það er svona góða sengur, góða kottar, worth the fucking money, sko. Já, ég bara preach that, sko. Elska kottarna mína, sengur mína, sko. Já. En það er ekki nóg. Rúmið verður að vera gott líka. Já, það er rétt.
gott, Mér langar svo í dúks. já, Hestens. Já. Heitir ekki Hestens? jú, er það ekki. Hvað er rúmin og geysi? Mér langar þau. Þau eru úr Epal. Man ekki hvað heita. En þau eru, já. Ég ætla bara að fara að skoða með þetta. Núna er ég alveg að fara aldrei- 30, sko, þetta er ekki hægt. Þegar við tókum hana í desember, hún fór stelpum á saman að geysi. Og ég var aldrei sofið eins og mikið Nei, svaf. nei. Ég svaf bara. Sko, bestur í heimi. Já, ég var alveg gest að geysa á þeir, sko, Já. þarna var fyrsta nóttu mín í burtu frá Elisabeth. Það var fyrsta nóttu mín í burtu frá henni. Oh my god. Og ég man sko, ég var eitthvað svona, já, þið þurfa ekkert að vekja mig fyrramáli þegar þið farið í morgunmatinn. Ég held að myndi samt alveg vakna við ykkur. Rankaði ekki við mér. Nei. Fyrir þau voru eitthvað svona, ég var ekki hver kom vakti mig bara, við þurfum að fara að pakka. Já. Við þurfum að fara. Þú verður ekki segja að Bubbi var í morgunmatnum líka. Þá er ég svoandi. Já. Svo var ekki fyrir en ég var bara vöknuð. Ég skýr þér, ég er það, sko, morgunmatun og geysi náttúrulega. Já, en ég mátt ekki missa á honum. Nei, en bara the sleep in this bed, ég var bara, I'll take it fram með mat, sko. Já. At that point. Já, það er þetta crazy. Ég var ekki búin að sofa heila nótt í Nei, true. marga daga. En þetta er ruglurúm, sko, ruglurúm. Ruglurúm. Líka á þarna hótel, hvað hétu þessum? Jökulsálón, já. Ég þurfi Manstu- bótið með samaróm. Nei, ég held ekki, manstu, Nei. ég var að strippa dýnuna, ég bara, hvað fokkin rúm er þetta? Já, það var þetta læsilegt rúm. Það var Og ég held glæsilegt að rúm. það hefði verið dúks. Akkur minnum við það? Þeir voru alltaf mjög svipuð þeim, sko. Akkur minnum við það og við vorum ekki, já, ok, að við vorum fyrst ekki að sömur um að geysi, Já. svo tjekkaðu þetta á dúks og við Já. tókum, við vitum að geysi er ekki með dúks. Nei, en ég elska dúksrúmin, sko. Já, Þannig að þetta meika alls sens. já, Ég var til að prófa öll rúmin. já. Svona, og vita hvað maður á að kaupa sér, skilju. Já, samanlega. Allavega, já, maður þarf bara að fara á þessi hótel bara og stripa allar dýnunar. Ég veit að geysir er búin að selja ógeðslega mikið af rúmum. Já. Það er svo margir, 100%, það er svo margir íslendingar sem gista geysir, skilju. Sjúkla þæli rúm. Ógeðslega mikið Já. af rúmum sem, þú veist, þú getur bara labbað í e-pólur og bara, ég vil fá geysirrúmið, þú veit að nákvæmstalum. Já, Það er rosalegt. það er að gera það, sko. Ágrís. Vá, það er svo mikið sem er worth the money. Ángriðs, ég geti verið henni allan dag, sko. Já. Þurfum bara að taka part 2 eða eitthvað. Ég getur bara, algjörlega. Svo þú veist bara, já, Við erum að tala við 2 shopaholics. svo er það það. Það er svona, ég reyna að stilla mig af núna. Ég reyna að vera dugleg. Já, þess að mér finnst, já, mitt. Eitt líka, worth the money, að við erum með svona vikuþrif, svona Heima. mannski sem kemur heim og þrífa fyrir þið. Já. Worth the fucking money, sko. Ef hún gera vel. Vissulega, en þú veist bara, ef þú ert bara að finna þið manneskina, skilur, sem gerir þetta vel, þá er það worth the money. Já, því það spara tíma, tæmismanni, Já, og það bara líður betur því í hreinu heimili, skilur, og þau líka drífa svo miklu hlut sem þú fattar kannski ekki að séu órinir. Já, true. Bara eitthvað svona einstungur og okkar sétt, Já, skilur. true, ángríns. Og líka bara byggðum að þrýfa opninum og hvað hann. Já, takk. Já, takk. Já, bara, hafa reyndi kringu sig, bara worth the money. Algjörlega. Ég væri til í að það væri til þjónusta sem kemur takk til ég með mér. Ég væri til í að kemur þjónusta sem kemur skipulega heimlega mitt. Já. Takk. Það hlýtur að vera til. Já. En þetta er svona hausttalk. Já, let's not. Já. Við erum að fara að taka, bara kemur Lofaland. Já. Það er okkur Lofaland næsta miðvikudag. Já. Gæti Ekki? gerst það. Já. Gæti gerst það. Við erum ekki búin að taka neitt í opnu, við erum búin að taka áskriftinni. Já. Það er pæla okkur, við erum ekki búin að tala mikið um það. Já. Það er það inn í áskrift. Já, það sem er worth the money að vera. Worth the money. 100%. Já. En, ok, ef við fara út í þetta vondabiður og við ætlum að pray the lords að við guðinni verður góða við okkur um helgina. Já. Því að það lukkar eins og sé fínt við að geggja við fyrstdægin og ágætt við á laugardaginn. I'll take it. Já. I'll take it. Þannig að já, bara stay safe og Já. Love you guys. besties. Bye. Bye.